sweet vibration, sweet positive sensation, sweet loving to you, girl. Now, yeah, come on, yeah, Maori girl, Samoan girl, Raro Tahiti, Hawaii, BT girl, all island girls all around the world just loving you, girl. From the widest hands and shouts of pearls, much love from the shores of Aotearoa Island, princesses and queens all around the globe. Kamali, welcome you all to this one love zone and messages and rhymes over the microphone. Girls so pretty, keep that beauty healing you up from super to orphans into my island sweetie. Much love, so dearly yours, sincerely, loving you, girl, day and night, loving you, girl, so long alright, loving you, girl. Say, yeah, love it. Got relatives visiting New Zealand? Don't let their travel emergencies become your problem. With Southern Cross Travel Insurance for non-residents, they're covered, with assistance available 24/7. Get a quote now at scti.co.nz. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau. Pole telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Cars. Umalole keisile Omega Cars. Baby, lomasi! Hey! Oh! Malo soy fua, ol si fufonga Samoa, Radio Samoa, kasilima iwatolu amo, se kia Radio Samoa. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa, kasilima iwatolu amo. Radio Samoa, kasilima iwakolu amo. Usi mai alau whaafafonga. Talafou mai Samoa ia sa taitasi. Ua au mai amo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. O te whatalofa i le whai ungo le vai aso i si o tātou utano o le nei o tātou toi mafuta wa fo i le tawanunga le ngāruenga i usi mai alau whaafonga. O le ua whai lo se fina ngalo le teitai o le tātou malo i le tamai tei pāle mia. Le fionga fia mena o mi mata awha. Fa te tau lea ni mata upo le whaia loa se palo te tele. E peo na wha i loa i eise fina ngalo talua i nei. O le teitai o le vanga wha upu whai o le wha tua i le atua Samoa utasi. Le sunga la auli le ua tea pola te vau fosi Smith. I se li poti le liti o New Zealand lo wha i loa i le tamai te pale mia. E whato a i loa le tali o le mata upu le whaia loa se palota. Pe a tau au fia le pale mene le masina nei. E peo na wha tu langa o le aso lua sfurfitu o me. E usui ai le fono au au faitu la fono. E leo wha te ia se fina ngalo le teitai o le malo. Ai o lona fina ngalo i leo wale si wha asara lau o lo ia wha i lo ai. E leo i ai ni tūlanga le mautonu. I le pūlenga leo le malo. Ona o lo o so longa le lei mea uma. O le fono talua i nei atu sitala mala auli. Na wha i lo ai le teitai o lea pāti wha upu whai ua te tauloa. Ona toi fo i le atunu e sa eiri ni sui usu fono o le pāle mene. E ala i se palo ta tele. Wa mori mawina aile sui o le finangalo la audi mai sona finangalo na whae roa mua. Le ana ia tā uai, e le te tau na whaia vave se palo ta whaafua se i po se snap election. E pe ona nau i aile te tai o le itua ngai, ona e tele tupe le tunu o wai. O le finangalo la audi i lea teimi, ta tia lea fuafuanga se ia mai ale lei, le paia inga, ona fito a whaatino leo se palo ta tele, i le tausanga fōrua olu ono, e mai aire 5 tausanga o le paia inga lona sfurufitu, o iei nei ale pale mene. E peona sina fia lua palota o le le whaatuatuaina o le pale mia malana kāpeneta. Peitai, e le ima whaia ia tau mawhainga, o na maua se nu melo whaipule e langolongo ina le ave se o le whono whaatonu, whaasino lea i le pale mia ma min stara kāpeneta.
O le amatanga o le masina le nei o me, na mamoli ai le sui tau wā wha o lioli, mo le nofo le tu malo sa tu pa itea i le vanga wha upu fain, o le wha tua i le atua sa mo o tasi. O le asui wha o lioli o le tō wha asiata tua sivi setu, o se tamali o lo ngalue nei o se tasi o wha masino, o le wha masinonga o whanua masuafa, ma o ia o se tasi o pelestene langolango. O le masina lava le nei o me pe o na wha iloa i upenga ta wha ilangi e le vanga wha upu fain, na mamori ai foi le sui tau wā wha o lioli, o le tu malo wha palota o wā o whono ti, o le fionga fui maono tui vai tolo o foia, ma le sui tau wā wha o lioli, mo le nafo le tu malo wha palota o sanga ngalua, le tō wha i a whata Ryan Schuster, ma o le tamali i sa tau wā foi, i le fu a le wha tua i le atua sa mo o tasi, i le whai ngā palota tele o le tau sanga i lua o lua tasi, ai le imanuia. O nisi o i tu malo palota ua mai o na memori o lato sui tau wā, i le wha tua i le atua sa mo o tasi, o vaisi ngano numela lua, o safata lua, o a ana alofi numela wha, ma vai maunga numela tasi. O le vaenga wha upu whai e pui puia i a te tau o tangata, o le ua wha ai loe do lato te tai le whilo inga matu sitala le stofi nei, o le masani nei tā pipi, e whato a memori ma wha ai loe o lato sui tau wā, i le toi ono masina a o lumana i le aso o le isi palo te tele. O matou tura masani ono masina a o li whenga palo. Whako a wala o koe lo te mata. Si o le nai whawhai nei tala mai a. O le ala o tali mai le to te o le whela o whamamau i maturis. E whela i si ale wala o mo i laso nei. Usare le to el mal wala o lo ya. I le se me masani o la sigue trat. La vola tu yo le al mi wala o lo ai le. Lai mare chapipi. Ai te wa mata o no te ia o politrat. O me ale vanga le fast. Pe o la e tu e ala to mo va me fai do ele Laima le te fatto te in ya fini pe era un fallo la cavo ya fini me la va o tratta le linee le una pure però se me fuori le farlo vai ya fini me la to foi vai le io per tu la Te o fui bela ko faccia la to ole a foi le vai no foi il fast te ka o le fast fine a ka o la fast la Le sunga tu le palu pesoli ai sai le maria le ngoi o le teitai o le vai nga fa upu fai e pui pui a ia te tau o tangata. O le ali o suafa o nisi o tangata whaingaru ngā le malo o wha ai loa o sauni e tau vai le palo ta tele o so ai nei le tatu tino. Wa fai lo ai le sa ave ma pale mi o le tai o le tua ngai. O le fai o le ami o tonu e te tau ai o na fa ma vai se tanga te fai ngalu ngale malo. Pe a fai o momoli se pati fa o bu fai. O palo ta te tele a sa mo ma palo ta la iti o tua nai. Na sa idi ai fo isu yu su fono i tu malo o le pale mene. Sa tau vai manisi sa ngalu due le malo. O le tasi leo fai tionga sa langona ia vai tau o tua nai. O le tau vao nisi o tangata whaingaruenga sinia le malo. Ai sa maua le awa noa e toi maua ile na ngaruenga pe a le manuia le palota. O whai tionga na masaa mai ai lea vai tau. Na whai ai ma whainga wha vai. E te tau na wha ma vai se tangata whaingaruenga le malo e fia tau vai whainga whiwhilinga. Mo tofi whai pula le pale mene. Ma a le manuia le ma whaina toi fo ile na ngaruenga. Se ia vanga na u toi tusi talo sanga. Ile awa noa le ngaruenga sa se e ai. Ia po se isi ava no whainga ruenga le malo. Lo ai e le vaenga sifuru lua le tū la whono whainga palota le tau sanga lua o sifuru iwa. E ma whai ono wha ma vai sanga te whainga ruenga le malo e fia avea ma sui tau wā. I le aso e lesi talailo no suafa. O se sui wha tū mo se whainga palota. E sa i di ai sui whai pule o le whono au au. Whai tū la whono a Samoa. O le whai unga le nei vai aso o mori mawina o le a tele ai tā penanga muni muri e ka le sia ma ai ngai lo tātu utano o. Ona o le whamana tuina o le sasau tina o lumana i nei.
le pa utonu le salo na lua o le nei masina o me. O vainga masani i fale o loa i le taulanga i a pia, wha pia le taulanga i sale longa le tātou motu i savai, o le tumu ai o wha taunga o la ei ma te unga mo tina, ia wha pia fo i wha taunga o mea lofa. Ai te walunga lava i wha taunga o tau mawha ese. O le tausanga nei wa atoa i ei se laus fuptasi tausanga. Talu na wha manatu le sao tina i le lolangi, talu mai le tausanga e awhi iwa se laus se furufaa. A vea ia le nei awanoa, mori atua ia lo faanga ma whaamanianga mo tina umo si o tātu utunuu, manui a tele le aso sao tina. Se iauria le aso ngufua le vai aso fau tātu utu e mafuta, e mole nei teimi, Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaunga ngana fitu aso le vai aso. Ole na ua mawhai ona whaafonga le tātou tinu le tue whaasalawino a tātou tala mai Samoa ia pei ona whaafonga i le tātou tinu i le nei fuivanga le fiafi le tautua ia ale sui le Radio Samoa lo ngalua me tautua mai le tātou tinu le tau whautanga vaia tipi au tanga vaia le tau whatasio a tātou tala ia wala wafoi lau whaafonga i le nei vai aso mai la wafoi le aso ngafua se ia pa ia mai ia le si ui o le nei vai aso le naso wharaile ia matulanga mai se foi o vaenga me o lo te tupu i lau whanu o le tātou tinu a wale sila fio le tātou tinu ia ma tātou o lo alala ma pāpaa au ia o te Ronei au si Talia a Amerika ia maso se tunu o le nei lalolangi o lo whapena ona e mafuta mai ai o le atu mawala sisio na whapoponga o tātou tala le na i le asonga fua i le lofa me le anga le leo le tua whaptai e toi fo i le tō whai au tanga vaia ia au a tātou tala pe o na whafonga i le tātou tinu i le nei fo i vai aso tal valu le tai au le asonga fua sisio na whapoponga na o tātou tala o mea lo tutupu i lo whanua o le tātou atinu. Ina watu lai mai le tātou teimi le wati leo se furu maritasi minute wa te alitu la fitu o folofa mawhata alofo le tātou porkalame ma lo le sifu maruia ma lo fo i le tawatai i fe amunga luenga pi o na masani ei tātou o le a tātou se atu se va inga o le tālo le taumo tātou se mai ia o na whawau fo ilo le tātou whata alofa mai se ia o le tātou porkalame wha solo o le whai ungo le neva yaso a o e pisi ai ma e tau mafau fawai po le hasau mea alofa mo le aso sao tina lela ka ngai ka wokia ki oi o makua i fau masoloi le ka pokia le lo makua i onga la ss e oi e o fo i mea kau se vai wuli ko mo mi fo lo makua ngi se vai la wokia le se vai lo biti la wo ye e oi o mea kau pulo i le o koe au ala i le kimingi mingi o pulo e oi ia o fangu fa mangongi ia la koe wakunga whangu wha mangongi e kau mala whangu wha mangongi i ori ka poke le lo makua. Se upu fo i se kaavale, le ai, i le koe manga o mia le lo makua se kaavale, i le taimi le nei. Ioi, a umala tātou tala mai Samoa, le ua whaafonga le tātou tilu. Se e lo tātou i tātou talo le tau. O kango le whailo kia ki le mea le manga o mia le lo makua o ngawhia maua le kemilingi. Ioi. O lau tina, o tātou tina, ma lātou tina. Kamalaranga, le lau koe fo i mai, ia o na tau matule ia te o mea lo mana o mia tina, i le nei fo vanga le fiafi talo le tau, mai ia, fa wau le tātou po klabe, bisa le tātou fa talofa, i le nei fo vanga le fiafi. Faisi,
Taulo timunga mo tātou le nei aso whareile ai a toi fo male au o le tau. A se kako akula si vaenga le pola se tūlanga i le talo tau mo tātou i le whaunga le nei fo i aso. Whatalo lau tala nei o le tau mo le so mo le aso a tai au po au kilani nei. Wingo le tau mo le so e au o le nei aso e iai nei timu to ulu mai ono mamafa mai timunga i le awa uli. E angi mai savili mai matu whasolo ina angi mali e mai sifo i le nei aso. Vevela wha mawina mo le so e luas fulua tikeri ma le malulu e se fulu fati keri. O le angoto i fule lai le afia na nei i le ono minute te ai le tu lai ono. Mo le aso a tai au o le ale lei mai wingo le tau se i vanga na ai na iau e ufitia le langi i le tai au. E angi mai savili mai sifo whaasolo inangi mai saute. Vevela wha mawina mo le aso a tai au e luas fulu tikeri ma le malulu e sfu tasi tikeri. O le au soa ele lai le toi luas fulu minute i le tu lai fitu ma o le angoto i fo i le wha minute te ai le tu lai ono i le afia tai au. Lau tala nau le tau mo le so ma le aso a tai au. O loo au fo i le tūlanga le tau mo le tātou tinu o Samoa. Lo to ulu vava soloi ni timunga whaatasi fo i manai savili angiangi solo i nisio vaenga ia maono. Wha le tonu le tūlanga le tau mo le tātou tinu o le ile nei fo i whai ungo le vai aso iui. O no le tātou te alo tu mo ta penanga o le aso sao tina langi. Le leini sio vaenga pita i matele lava fo i na tō whaatau le tūlanga o le tau mo le tātou tinu o Samoa. Lona vevela whaatulanga i na luas furu ma le valu tikeri luas mula wha. Lona mawalalo pe o ne iai ile nei fuvanga ole a fiafi. Waigana le tātou talo le tau mo le tātou tinu o Samoa pe awha pe na sauni sau whainga malanga. Ia mo le tātou tinu o Samoa i le whai ungo le nei fui vaiaso po le amatanga o le vaiaso fo. Se mai tātou se vainga le ngata i whale le ngata fo le kalena whainga whaiva lewa palasi mai lisi tūlea ia wala fo il whafonga mai le tātou o tinu i le nei fui vanga ole a fiafi. Ngata i whale mo tātou i au kilani i whamawine le nei fui vanga le a fiafi awha tonu le itu lai lima i le taiao. Sua te tui mai le ngata i whalo au kilani mou mali atu i le se furu 5 minute te eli tu lai 5 i le a fiafi ana leila. Whanga solo mai tātou i le ngata i whale o onehanga whamawina le nei fuwanga le fiafi luas fulu 5 minute te eli tu lai ono le taiao. Sua le ngata i whale o onehanga mou mali atu i le awha tonu o le ono i le fiafi o le so. Whanga solo mai tātou i le ngata i whale o manu kau hets. Ia pe ona yei mātou nei manu kau tātou fu le sauni ki ofo pe fiaru ke whango ko le whare kongu le tano le tau ma le ngata i whale. Ioe, so o tutu i le tau le fitu le tau na le la mou mali atu i le luas te furu minute te le fitu le fiafi o le so. Ia ma le ngata i whale o muri vai pinti le whamawina i le luas furu 5 minute te a i le 5 i le waweau pe le ngata i whale. So o tutu i le awhare 5 le fiafi ana leila. Ora ngata i whale na mo le tātou tinu ka lena o whainga whaiva langi le leile so whapenata e au whanga solo atu le aso sa. Aso ngā fua mana so lua ia le whamasiva e ngale ala e langi le leile tulanga o le ka lena o whainga whaiva. Ia ono tulanga lava foi o le talo le tau ma le tulanga le lolo wao le tau mo tātou le niva ngale fiafi. Ia le whailo mai lo fisa ma ai tau langi le lei le ka lena ia o le ngata i whale mo tātou i le nei fo i whai unga o le vaiaso. Tala no le tau ma le ngata i whale o le tātou atinu. Ripotia mai lo fisa wa i tau iau kilani whanga solo i au fufuanga ia wala wa fo i le whai unga o le nei vaiaso. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua i lona sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. Ua utu le selefu na tu moe. O nei upu e winga i maafou o le umu. Ia po maafou i e whai le suavai, whaiva o le tautua. O le selefu o maa ia whatoa lau mai le vaitafe, po o le mata whanga fo'i. Ma le wha moe o maa o le umu. A whai e susu o na wha mātū lea pe wha la se ia mamango. E mamango ane ua iai le pefu o le vaitafe, ia po le sami foi.
O ina e winga i aile upu o le salefu na tuu moe. O maa ua taatitia mai mao lātou pefu. Whai mai to e ina, e le mawhai o na whetu ia maa nei i le umu. E pāpā uma maa fia ai tangata. E masani o na whatonu le toi ina, ia fola whaangatasi le lei maa, o na soli loa lea. O le solinga la lea maa e winga i aile upu, utu. A le solia mua maa e pāpā, e le saunga le mua o na whai ai se suavai. O le solinga o maa i vai o tangata, o le utunga le nā o le malo si anga o maa, ma o le winga le nā o le upu. E wha winga i se mea tā ua, o mana o mia, ai whaalango lo na taunu unga le lei, ina ua sao ma ta oto i langa tonu so na amatanga. Po o le ale la popoa ma le mole o maa fau o le umu, ai a le solia i vai o le tangata, e le malolosi ma ngā whātia le asa o le asi. Ti ngā o na tele talo ulu ma paru sami, ya, ma se mea susu fo i mai le loi e fia whaavai le umu, ai a le solia mua ma fau, e le maua le asa e whaavela ai tau mawhaia. E mawhai o nā asai ni whetalainga tali. Ua mātū whatu o le solinga, ua si saele fo i la anga le tautua, a ua maea o na tu le salefu na tu moe i pa ia ma mamalu sa wo o le aso. Ia e mawhai fo i o na whao ngā i se whaato mataunga i se tau mawhainga, wa e manuia ma ua mawae. Ioe mai tau atu i le neila maaso, ua tanto poto e pati patia, le wha ilonga wha le poto si o tato watali. Awa a manatu i lava singa ma lu i taunga o leo langa, ai maise i le taimi o le aonga. Le lava na e utu le salefu na tu moe se ia o ina ti a fatu o le solinga, ona o lousa ili malo, fa malo atu. Ua utu le salefu na tu moe, manuia lau whaasonga o le nei aso. 24 hours a day, 7 days a week, Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. O le sunga ia asiama tui pea Antonio ma le tanto por kalabele na pe o nei eile mau wha Samoa moni o le nei fui vaenga le fianfi ia ma le tautua anto ai ma le tanto por kalabele na ia wala va foi le fa fonga mai le tanto tinu i le nei vai aso anto foi mo fai unga le nei vai aso le anto foi bale tanto por kalabele na tautua sunga ia asiama tui pea Antonio ila songa fu vai aso asau ia ala walu se use pisi solo ia e vai se mea lo faltina asiava ia ore ke ukusi ale kar iwe tanto fo ile sa uni pole ase me ano fortina io le tali na le tanto visiti e le o ko manga mia le lo makua pole ala va se si mea e o le kuua o le lima se lau kala ile te utusi tu sa o lo ilo na lima iwe manuia le aso sa ava ile le so o fa kai le lo makua ya ki pawa nga le me lo manga mia mama ile taimile nei ole manera au se upua ise si mea ele o koe manga o mia ele lo matua ni mau mea tele. O le manera le kali o le aso sao tina. Los fulu minute o te alafito.
teine Samoa ya mala mala male taina le sua le palua va male sulle tonga ya manatua utupula ngatala voine ya so semana ufa ali ali malu ayati le fa Samoa wana ole nanu fa amole mole so te filo malu Nai fafi fianga so fi floi le nei foi vanga la fianfi male tautua le Radio Samoa se fulurima iva tolu amo. Ina watu la imele tanto temile wati ile nei a fianfi le ua lua sulfitu minute ua te ailitu la fitu. La minute tala le tanto la ina mo le fa morianga le asfana mo le so soifua wala va foi le fa fonga mai le tanto tenu ia male lulu wa le tulanga le taupe ona ye tanto sa o isini. Ile fai ungol vai aso na sei mavai atu nei ia inisi fo io fufuanga fale ainga ia mai se fo io tu fatasia ia o se tasi fo io nephew ia masiana mana mea ile aso tona ina sei mavai atu nei ia i le mela ta o Liverpool tau no atu siri au sitali mana ia le tulango le tau oi sa timu le tai au le aso Friday ele o se kimu kele ko e kaliu me ana le malanga mai sini o lai manga ia le kau sini ai o mai aka ko sori o mako maka u ki o le maluru fa ka se mar kimu le ala o mali temile nei o lo timu pe ngusila fa talo fa tu nai wo mana pa anga bo fo le ava no e vai fo mata fa o sini ya lo fa tele mo auto maru ia fo le to fe ngai fe a manga ruenga me se fo ia fufanga pe o nei ile fa unga o le la fo i vai yaso mai ala tato pesele tasi tatala la laina ya mo le fabrianga la sofana mo la soifua pe afa pe ole so ya lo wa sofana una vala mali ya tau ile tato laina tolu fitu tasliba i tolu pe mai afa fi fianga le nei marsunga ya sive vainga walesi o folofa mfata lo fale tanto por kalame ile nei afia fiatina nga wang mafuta mai ile nei afia feeling ata fo ile afa ya mo sai lungo le tanto YouTube channel Amelia Mikaele Malo se fo maria fa tai leva mai ya male tu Radio Samoa se fuluriba iva tolu amo o sa api na to inamo o ela upele papa ipuleia sa se no o se atu ai susu e pe ale pa amalama api o ai sila fa uma fa ina time matua alala tailo pesa la inga mawisi isi imale mamalu ya sao toba opa ia na wailo ai o ya Samoa wanu meratasi oe apa ipuleia Omo onga tate pia o atu se itoe au awi bailaina le bai ua pa atu saina le ta elenga pete sa Papa ua tu sia o italo Samoa Samoa oni matati aelena wa uma etamata e asomu
malo falelea na si ipaatu mai lunga ole maunga sio ulu e o temi mitai o sala anga ya Samoa wailo ma oe ilo tu mai matila tila wanu meratasi oe apa ipuleia Omo onga tate pia o atu se itoe au awi bailaina le bai ua pa atu saina ile ta elenga ipetesa Lava ole lo toyo tapa asino mana le malu o bailo ale ingoa ole toa ewi ina no for mai lu ese a o ita ole tamale ele e ala po ile a o te ai li ma o pese wanu meratasi oe apa ipuleia Omo onga tate pia o atu se itoe au awi bailaina le bai ua pa atu saina ile ta elenga ipetesa wanu meratasi oe apa ipuleia Omo onga tate pia o atu se itoe au awi bailaina le bai ua pa atu saina ile ta elenga ipetesa Nai whawhiwhianga mole, nei whauwanga la whiawhi. Ia, male tautua le Radio Samoa se fururima iwa tolu a mo. Pantalo fantu le lua ia li Luisa fui mono ai human wile sautina le lua ia li le ngata fo le laina. Tu malu tongia malo le se fo manuia. Ia, manuia fo le sautina ia te utou. Nei fene levi pantalo fantu manuia le sautina. Mai siri au se talia ia le ngata fo ia o le telo ne tato boma na tato paanga. Le maua mai le tanto por kalame i le nei fuwanga le fiafi. Ia ila ua whamarianga le sofana le watanu mai e tiau. Ia, pe whapio le solo wa sofana ma walo wa vanoa le nei fiafi. Ia e whamanuia le sofana nisi o le whanau le ainga, tina, tama, o le anko, le anti. Tanto whamarianga le watanu mai lunga le tanto imeli. Ole whamarianga le aso whanau, birthday greeting to Lautafi Sinapati Whango Malo Vilifiti Asiata. Ole whamarianga le neimo sio tama peleina. Yo mātou loto ya Lautafi Sinapati Whango Malo Vilifiti Asiata. Whawhetai le atua wa ea ulia mailo wono sumaritasi te usanga dad. Via le atua mo ne te usanga tele. Whawhetai mo au ngaruenga le leio o loo e whaia pēa i to tonu le tātu ainga. A mesele kale si pele lo loto PIPC mangele. Alofa angana mai lau whanau pele ya avei ma levi nei melepone au se talia. Tupesina a mesele tinao le ainga ya soli. A wha sili o grandchildren ne pele ya Jeremiah. E seta manaomi, happy birthday dad. God bless you always and forever. We love you. Ya mai ya avei sinapati vili fiti. Ya pe one ile aso whanau mle aso soifua ile so. Pe alana le pauna la ua imeli lau tanu mai e tau. Ia, ili nei fuwanga la fiafi male tautua. Ale Radio Samoa se furulima iwa tolu a mo. Ia, alo o yeif pea, ia, na ia vanoa ni tala tumo opea whape o yeisho wa whamurianga la so whanau. Ia, ale ai, ilo nuringa le paula nao le tato imeli. Ia, lau tanu mai e tau le nei fuwanga la fiafi.
Ya, male tau tua le Radio Samoa se fulu lima iwa tolu amo. Familia ngola so whanau mla so soifua pe o na yei tātou. Ya, whapena te pisi i le whaatau ngola so sauti nā le o umango uwhai aku ia oi. Le ise mea lai o na e vivesi fua i le aso sauti nā. Ngā o umanga ka waku ia ke oi. Ia le mea lo mana o mia mama. I le nei fo i aso sauti nā mo le nei fo i tau sanga. Ya, apa pe lai e whaafonga mai. Whamuia tele le tole atonga o tau aso soifua. I le nei fuwanga ole a fiafi. Mai le pulenga ma le au whengaluenga le Radio Samoa se fulima iwa tolu amo. Manuia tele o tau aso whanau maso soifua. Matau te whaia ni fo aroi le aso lava e te fio mai ai i le Shine Dental, ai e iai inga whaapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards, whaapea Wins Quotes i le Shine Dental. E whaia fua whaatalanoanga ma le ACC i le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau i le bao le se fululua i le se fuluwalu tusanga i le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ino le whainga o nifo i whaunga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului i le Shine Dental. A fio mai le 5-5 Great South Road, Manukau pe bala aule lua fitu ono fafa. Lua fitu ono fafa mo le Shine Dental. O se tala fia le nei Samoa, wei nei se tautua ma se au nanga family noto mai le kampania le City Car fua tusi tasi lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa band e ho foi tatu tawa le laiti. Tadia foi la tau wha le tonu tongi e talafu mo le tatu cashback. A ma tatu lima se lausi aga ia tu le lima fe tala. Fe so te mai ulungia Peter Pernanto le numera o lua tasi o walewalu fitu lua. Pe a manamia se tawa le fau molo a inga i le tau malulu. City Car done and said. Hey, hey! Oh! Tu mata to lunga swali tu swali luma fa sa o fa amlo ai fa
whakasa o whamlo ai whakasa pau kore San whau sa leu la rua leu lu sim siva Mama e pori ai miau mai treka Yon so som tu veu la whakasa lu e mos musa Siva al samo ai fiti ti e whats pisanga mali e tau tuma Siva mwhai kupa Yo so aone mea ai vai se mea maua Yon so som tu veu la whakasa lu e mos musa Siva al samo ai fiti ti e whats pisanga mali e tau tuma Siva mwhai kupa Yo so aone mea ai vai se mea maua Lawa tula mele tanto taimile wati se fulu fitu minuto natale oli tula valu tal valu ya fantasi me foi naitina wali tanto por kalame pe ona yele pray for you ya pole tatalo mo o pe ona masani e influence forele ya ova ya so taitansi na ya tanto fasil silanga le utanu me ya ule nei vanga la fiafio na tal me fa solo le ya wala fo li tanto por kalame pe ona yai ya nei fo ipo manu lu va filfili male tanto tusio le songa awa ne ngalo saulo mingo le tusio le songa fatasi ai male lo mingo le va filfili e mawai fa lu pengo samo i sifo tutuila mamanua o nisio tala tu o samo wala nga upu o le mata fo yo ya matai le faingo fa la lave pe yo fa poiponga o maliu le susingo a inga fesila fa ingo paolo si fa anualo fa langingo i kale sia male tele ngana fa longa fitus fruta lalo na tau na lo fisa la radio Samoa ile tolu pa tolu on Hopeful Avenue i Manukau e te mawai mo disi fa matalanga vala au le lua no lua tasilima i vatolu lua no lua tasilima i vatolu pe tanga yane ile shop radio Samoa dot and said e mo le yeso tusi ia pe ona yai le nei fu vanga le fiafi le jatato fa silanga le watalu mai le nei fu ia fiafi se yo kilo ko il fa silanga le sautua fa Samoa ia o le kulanga le nga o le ia se i ko kolor ole atoto ia la au mona la ia upa ia sautua fa Samoa mai le tai sama le tui manua se ia pa ia le tai ula ona fanua ele se vave na te ngafa tau limaina o sa mafainga awa ua ta oto au sei a mai le vasa ua mahea ona tuu laupua le nei faa linga
e whaasino tonu I sio umātou nuu o sapunawa whalea lili, a wale pa ia I alo whanene le mamalu lo o tautu a wha, ma upu le loto I whale o manu Samoa, a meise sio mātou pito nu o piu, o lo o susu ai le swafa, whaanu pēa la latai, e mātutua I le nuu, ma le mamalu I le pito a ai whapea, le lauti na lani le lei. Ua tasi nei inisio li ma whaipuleo le tātou nuu, sa awai le tātou mafutanga mua, o le au suia la tātou whodotanga le aso tolu suma le tasi o me, I le afa o le valu I le taiao. Tua tusi lua wha tasi Guthbridge Row I Mangele, a wale wha moe fia wha tanuina, I le aso luas fulu masina e ono, lua o lua lima. Aso luas fulu masine ono lua o lima. Ua whaatalo sanga ina sio tātou nuu se fesoaswani, mo le fausie no le whale aonga mo alo ma whanau o le tātou nuu. Whaamole mana tua mai sau taitai mo se tātou whaamarastino, mo nisi whaamatalanga whaafsotai le telefoni, o le olua tasi ono tolu, ono whaavaruiva, olua tasi ono tolu, ono whaavaruiva whaaftai, sei ni li ma whaipule, o sia tātou nuu o sapunawa whale alili, le tātou whaasilasilanga lena. Nuu avaiae, e whaasilasila atu I le ava ma le whaaloalo e te tawai le mafutanga, alo matama whanau ale nei nuu avaiae sa whata e whapea. O le awhaia le tātou mafutanga masani le aso tona nei, aso se fulu o melu o lua lima, le tu le tasi le awauli. Whaia le no fuanga masani le lawa, o lutu I mga mauli tuatu si Far Leonard Place I Mangele. Vala awantu le tātou mafutanga a meise tama whanau o sio tātou nuu avaiae au kilani nei, e awhifio mai tātou whailuai, ma tātou nuti mea whatasi, ma wha mau popo le mafutanga sio tātou nuu, a lofangia ele tua I a sopo atu loto soifua, ma so mātou wola I le nā so tātou te whelo iai, I le anga le leio le tua, mo nisi wha matalanga wha malmole e wha so taiane, le taitai fono le numero le olua tasi o iwa, 522 olua tasi o iwa, 522 whaftai, o le laulaua fono maftanga, va ye au kilani lo sainia, le tātou wha sila silanga lena. Itu malo si umu, ta lolo ia o tou sa mawhainga Samoa, e leo tu la fonga, pa o le atua ua tapui po vavau tu mau, e malu tapui ile tui vee, e li poi, ma tapu malae ile ati pauniu, ma tau te whaatulou masanga whaatulou ai, a o le nei wala au tā ua e whaapito mosio mātou I tū malo si umu, sa somua matama, tu uu malio le whale luo tu la whale, u tai lewo ma le whale tonu, o ngafa mapolo e maluai, umaio ni ngā luenga, paolo ma ngafa e maluai, tali tonuina, matua lava le leis, sia tātou malolonga, pea ma le whale nei masina, a o le umaio ni ngā luenga te tele, sa o tau ngā pati ai, e toi amatai fo I se isi ngā luenga whiololo, ua lewa o na tau nuu le tusia le kalesia katoliko si umu, e tasi lava le lotu lea I to tonu o le tātou I tūmalo. Talo sangaina la tātou mafutanga I New Zealand nei, se feso soani, mo le whama e no le hona le kalesia, tali tonu e te le, e vala awailea nganga mawalalo, e fia whaia sa tātou soala upulenga, mo lea lava wha moe, tātou wha tāua le aso sao tina, umaloa le lotu I le taiao, tātou whono loa I le awhiawhi, I tu la wha I le awhiawhi le lawa, o tu uu, tu la pou, I le numela se folu malilima, Imri Avenue I Mangele, awhiwhio mai tala mai a ao, o sou fina ngalo masio tātou manatu, e su iai ula, moso oi, mo le Katoliko Roma, isi umu, whaafetai tele, to whai ono tupola lafi tula, to whai ono Samuelu tanu vasa, lua toloa tā vita sua, asu wao sio whaalongo, pua tolo pele nato to whai ono, tu uu tala epa tu la pou olo, mole tu malo, olo sainia le tātou wha sila silanga lena.
Lele jalona Paula na le tatu fasi silanga lewa tanu mai ta ule nei fia mo le fa fonga mai le tatu tinu mai se ya nei fasi silanga pe ona o mai le tatu ofisa nei ya wala foi ya le fa manatu ya nei no mana ya fiu anga ya wala foi ya tatu wa por kala me fa nga solo ile nei foi tausanga Luana lua tasilima i vetolu, luana lua tasilima i vetolu, tātou laina te wala au mai ai, ia molisi vanga te fia malama atili ai, ia wala wafoi le tūlanga tau wha silsilanga whalawa i tele, ia mese foi wha silsilanga wha pisilisi, e te malama umai vanga le nā wala au mai le tātou telefoni. Luana lua tasilima i vetolu, luana lua tasilima i vetolu. Ina mua toiva miru tana tāle o le tūlanga valo. Funga
le to e lau le ai se fai lo tau a pa una mane tua wa malo le moa whanua sola i tai le moa wholau Sa tu tala noa sa fa amoe moe atu I fonga noa O le ua le o usu e wo foa Me moli nai a poli maula ua emo mai fa anoa noa O la uma atai mane ua avea fo I se fai koloa Matangi e uangi ua lola ua pea ua le sani Ua pa ule fetu le la satu I le mai lua mai o matangi A o ai fo I le la ua tu I le au le sami ma e lani O la upele la uma amora Fo la ua tu I le taita fola Sia uluku e sili la lelei E se fo ia la tifi ma io na ponei Ai te le fa ae aina oe Ua laino ufa a benei E le rosa a fai lea mo usei Le si fonga mantongo fiele na la fai pese le tatiana mo vai e toi le lai tu o le manto ofisa fa sala lau nei o mo koi manga ia se siva mai o naitina ia ai ono le mai aso e fa ta ua mo tina ia ai vi ia le li ile ola au na male manosi lo maua pe naitina nei ia wa ia le vala awina ia mai se foi o le ngaluenga ta ua ia ma le ngaluenga so swani ia mai sei foi o le ofo ina atu ia o la taimi ia ke mingi o kau marulu ki munga a bole se fiferua ia ai o lo o mai lava foi nei tina o nga e ano lofa ia tatou e ala le ai le tatalo fa malo longa ina ia mau pe tatou le ola mal malosi malolo ina mai le tua ia o mele se ele tanto por kalame nei tina awale tanto por kalame pe ona masane ole tatalo mo oi lulu ai ali ilu isa fui mono ayu o le ngolta pesele na ole o uma faufaunga ia ai alu e lungo le YouTube channel ngalu kangwa ka uma faufaunga ava ia kulo se au foi pese ko fiku ko kasiltine malela ko ko nginga sama manga ia longo lenga oi ia na fa solo I foi le o e ma faufaunga le ulu ai ali ioi po fesi ku la lo langi ole a ave ia o ma faufaunga ono le aso sautina ioi aso sautina pe no foi atu ile ko mo mi tina ni la e kele lava tina o kele si kaili la mo o marka po kele lo makua e o se vai ia ele ko mo mi fo ile lo matua ni se vai ioi mo fau foi ma solo ile mo se vai ioi o le pulo o vani lau nguku o lipstick o sole se la faule mea ngai o le kapoke le lo makua eo o no winga wala ke pisi fu e sua se mea lo fale lo makua ale kango e lau pen card o so sao ale ATM kala mai fafore lima se lau kala kure ke kusi mama o ele ai vai le fia o oe ale mama ale fai au vai lima se lau tala le fia tina ni ko mo mie tina singi ma ngasu e vesi solo ai tatou fa popo ye malele le o le amio ka ko le kaupoi a woka
Ya so sautina ai o ngai kama inga sala mo ia le ngai vai aso. O lua minute o te ai le vanu fatasi mai nei tina wale tanto por kalame ole te talo mo oe bore pray for you. Ai ai ni o mana onga. Ai ai fo I ia niso nai ai ngolo mo I mai o le tino. Wala vangase ngase mo le no mo pe mai ele tanto fa malosi. Mai le fionga pa ia le atua. Salome mitso moe talo sanga se yuli puliti wato male tanto por kalame ole te talo moe. Mai le vavau I le whaavavau tu mau oe o le papa e le malue lue lo uolo maualunga o te sao ai mai le malosi o le itamai mai le vavau I le whaavavau tu mau oe o le papa e le malue lue lo uolo maualunga o te sao ai mai le malosi o le itamai lo uanganga famanu mafafetai o le atua o le vavau na te umau oe si ia e lo leo malanga elelei oe Malulu e mea uma moa silafia e ia o umanatu le tua le maunga le tua le vanu mua pea olo lelei mea uma lo uanganga famanu mafafetai ole atua ole vavau na te oe si ia e lo leo malanga elelei oe lo uanganga famanu mafafetai ole atua ole vavau na te umau oe si ia e lo leo malanga elelei oe
atu Samoa I lau whaafafonga anga le nei fia whaamalo le soifua maua langi e mama whaamalo ile au whaafafonga ile mafuta mai le nei fiafi ile ngata I New Zealand nei a o Samoa le Pasifika ma le lalolangi atoa e whaatalofa whaapitua atu fo I o tātou ta ma tina mātutua whaafetai mo lo o tau soifua manuia ta talo e tali tonu o le atua lava le tali o tātou mana o ngā uma. Ai alo mai a Samoa, o sa alo me micho moele nei. Tala Samoa o tau sanga sa iuli puliti o atua. Ma se wha opoponga o la tātou polo kalame, o le tatalo mo oe. Amene. Amene. O sanga. Hallelujah. Tātou whalata lata atu I le atua. Ile tatalo ale tina o hana. Hallelujah. Amen. E tā ua. O le ata tau ta talo ai I le neia fiafi. Wawa au langona mai le atua. O le tina sa ili malo I le atua. Tātou te whaalata lata atu ai I le atua. Ona o le aso sa o lumana. Iha o le aso sa o tina pe ona fola ina atu. E le li I whaasala lau. Thank you, Jesus. Oh, glory to God. Amen. Whai mai tala tu spa ia. Wa tatalo fo I hana wa whapea, wa oli lava lau loto ia Yehova. Amen. Wa whaamawalunga ina lo nifo e Yehova. Wa o mautali ai, ye ita mai, awa o te fia I leo la tanga mai a te oi. Ele aise pa ia e tusa mai Yehova. Wa wale aise tasi, wana o oi. Ele ai fo ise papa, e tu samalota ato watua. Hallelujah. Praise God. Wa feta lai mai ai Yehova. Hallelujah. Famai, wa feta lai mai Yehova o e fa asili ia te au. O lo o fa asili ina e ia. Ia te ilato. O la mata wo lenga e matua fa asili sili ina lava. La wa fio I la mātou au nanga. Sa ilinga ma lo ia te oe. Mo o tangata. Whaau o mai. Ia I mātou o mai lau whaau unga fōu. O le ne ia fiafi. Lau whaamanianga. Ile au nanga. Ale Radio Samoa. Ali I marita mai taipule. Pastor Louis Maane Bonifacio. Hallelujah. Ia o susunga fo I whaafengainga. Ali I whaasalalau. Hallelujah I lo watali ia sausi ufanua. Ia ai mai se ai. Ia lo wafafine o Lady Salome. Hallelujah. Mole upu whauina ale atua le nei fiafi. E ala ia keriso Yesu. Amene. Amene. Amene sanga whaamalo. Ia o le afiafi o le vi inga. Amene. O sa tātou whaamalo si mo le nei afiafi. E maua mai le salamo I se lau tolu se fuluonu. O se salamo a tāvita. E se ua uloa le aisi sina te le sila fia. I le whaafetai I a Yehova. O lona alofa. Fai mai se, fai upo, fai mai le whaautala. Ia tele le whaafetai I a Yehova. Ona va venga alofa. Se lau tolu se fulu maleonu. Fai mai ai leo le fai upo mua. Ia o tau vivi I atu I a Yehova. A wae le lei o ia. A wae whaavavau lava lo nā alofa. O le salamo o se pese a tā vita malana whaafetai I le atua. I fuai upu whai tauina o lo omana tua ai le tupu o tā vita. Le alofa ma le anga le leo le atua I a teia. Ma ona tangata. Ma I le taimi ono nofo ona tua a po ona tangata I ai kupito. Se ia o le taimi na o ese mai ai. Na whaai loe le atua lo na mana malona matautia. E ala I vavenga na whai ai kupito. Ma le whaasau ina mai o I latou. Ma I le pule sa wā farao le tupu o I a kupito. Tātou te malama le lei lava I le neitala. E to a tele tangata Israelu ele I tau nuu. I le nuu na fola ina I le atua. Ai se a, ele I whai ngō fie. Sa tele whawhita auli le ala. Wha atasi malola atou le talitonu. Na ngasala, ele I usitai. Pe sala mō ma whaalango I lo latou atua. Wa au mai la le nei salamo e whaamau. Pe ona tā ua e sanga, a oalo atu I tātou, I le aso sao tina. I le tau mase o ta tātou pese fo ilia, I le I tūpā I tātou tina. Tātou mana tunatu, I le anga le leo le atua.
atua I taimi ua mawai. Se I ufai tau lava ni nai fai upu. Fai mai. Vivi I atu au tau I le atua o atua. A wai fa avavau lo na ufa. Vivi I atu au tau I le ali o li. A wai fa avavau lava lo na alofa. O le fai va venga te tele na o ia lava. A wai fa avavau lo na alofa. O le na fai le langi le poto. A wai fa avavau lo na alofa. O le na fofola le lalo langi luma o le vai. A wai fa avavau lo na alofa. O le na fai le mala malama te tele. A wai fa avavau lo na alofa. O na fa pe na I lava lea. Se ia o I fai upu e lua se fulu ono a. O le winga la tātou manatu natu. Ile anga le leo le atua I taimi o mawai. Tina I oe e moni wa o nisi o I tātou I taimi o ti ngā wha ale tino. I tau sanga o tātou o langa. Ai a tātou mawhau fau I taimi o manu. Sa iailo tātou malosi. Sa tele mea I o tātou lima. Sa iaile malosi e whai ai a inga. Sa iaile malosi e tūla I ai mawhai nei mea. Awana I ngalo ia I tātou taimi ia. Ta upea I le atua o te manatua taimi o le tala vouta mata una tua taimi o le fai ngofia o le fai o fe au uma le atua a ua o mai nei taimi fa fe taita ma a o le taimi ne pe ona ifo lo le la unga o la talo mai fa pe a o le taimi le nei tama a lofa mai a wane ingalo mai ya tatou ma fau I tina o mali liu na ia latou tane po ta ma foi o mali liu o latou ainga e ui I fai ngata ai o lo o maua lava mea I o latou lima e nga osi ai ainga o lo o fe so ani le atua I au wala ese e ma fai ai ona tausi fa nau fa o nga maua ngā luenga ma fa ai ina ai o nisi o tatou tina ma fai ona toi fo ia o ina ina ia maua ngā luenga lele to finga matiute ai le I fai ngofie ea ele ai se mea na maua male file mu o le tau wivi lava male ono sai ta talo ia manuia fa nau ma ainga mana tua lale a lofa o tātou ainga e kalesia o wo maisi a wala uma na wha ngai le atua e fe soso ani mai ai taimi o lo tātou vai o taimi na tali mai ai le atua I talo sanga vi ia masanga vi ia ono sa mai ele titi e ui ina le tonu o tātou wa mio I lumo le atua isi taimi a o lo tātou atua o le atua wha mangalo o le atua wha iava noa tu mai iava noa tātou te mafuta atua I mai ia o ia na fo ai ke riso lo tātou wali I whaola o le tongi ola lea o tātou se ma vai inga umo o ia le ala ma le upu moni o le amatanga ma le ngata anga e le ma fai ona ia tu ulafo ina I tātou o ta ua I tātou o lana whanau o le winga la ale na o le pese a tāvita sa pui ma whaasao ina mai o ia tātou do tāvita o se tangata na se tele ala na se ai tāvita en tele taimi ma ona whaafita auri na iai sa itangia sa fa mangalo le atua I ona se o tāvita o se tangata mafuta I le atua ele ia vea ona whaafita auri ma ona se I lumo le atua ma awala sola ese ai mai le atua ma tua fa ilana fa salamo e tolu iva fai mai o ia o te alu e ai fea ai lo wanganga o te sola I fea ai o luma salamo e se lau tolu iva o ni upu a se tangata ua masani I le atua e leiti o fo I fatu e ia le nei pese e fai ma faata ita inga mo I tātou po fea lava o e iai le nei soi fuanga e ui lava ini faafita uri o lua faafea ngai e iai lava le mafu anga I te tau wai ona e faafetai I le atua e ui lava ini faingata o lua fea ngai e alofa le atua ia te oe faafetai I le atua I le pui mai I le au mafola mafoa I pea mea e tau siai o tātou a inga tātou a inga I le soi fuanga ia so uma e wha amangalo I so se tātou wha le tonu pe a tātou o atu I ona luma I le tatalo ma le wha atonga ia whai mai le salamo I nā vivi I atuia o tau I le atua o le langi a wae wha avavau lava lo nā alofa o le tātou wha amalosi le nā o atu I le nei a fiafi a ua tatala atu a tātou laina tolu fitu fita sili mai vatonu o le ua iaia tā wala au wha amalo tā lofa Sauno mai? Talo fai le oirunga le laina sauno mai? Ia, whatalo whatu ia te urua whare tua sui vai o rea tua. Whahala la whawhau e mua I malai le nei pō. O ka se bāndai er wha. Mālosi. Te ulongolongo. Whagu pēra pēra. Bōni wha māhondi. Nei fo I aso o tātou waulia o la tātou waulia la tātou tida. Pi ia lava le tuai.
e lo fa malosi ai mai si fu talo sangan talo de amatanga o talo Alleluia. fa fitai la ona lava de o tio de loto ona foi fa fitai ono tatu tu fa tasi de fo no talo o leva de fo talo fa fitai ia de ia de tero mele o nei saudi mo tatu tangata ia mana o nga masane alo matua ia wa ia ti gam fai le tino wa o matua ai le ma fai taro pe ala via la gona fo di tali mai o le tua de taimi mane taimi e taimi ia ti ga ia taimi wa ese ti ga tino ia male mata o tadinga e tu tino o malava la gona e fiere fia ma o tali mai le tua talo ai mai se fo se o fa da o e ma vai la tala taba o lo mo ala va so tanga mo peso tanga va la taba si vai vai ya pa tai i ai piede tua mo da to o aiga mai se fo yo o uso mo tua ngade o la to o aiga ia ai mai se fo tono ria matu ka de sia dai fai se au male fatua ia mai se o ta mama tina matua ia o le au fai ga venga tofi se ia o la vai fa dau ia mai se o fa dau lo ngalue por ga venga le tu lo watu fo farisa o lo fo fuanga fo yo da to tidale sa ai vi ia la vale tu e bele le uma lava o fai a pia mo i bato e al talo fai pia lava pia lava o rua vale nei fono talo o leva ia alu vale mana fa malo no inai o tangata o lo suru fai atu e a vai aso vai aso tato baftanga talo ia o le so atu dei tu la le fiasi ia manu ia te le lava le tai Tau, ia le atua i lo so i fua ana. Amene. Ia malo so i fua tala. Alleluia. Alleluia. E le se mea o lo tino o te iloa e le o ngā ioi. I le vivi ina o le atua. Alleluia. Ia o tapa. Ona mai i o maloto, mai lo mafofau o lo loto o lo wanganga. Ale ngata lea o le whaasala lau. O lau tatalo. E se le matango fie o lo soifua ana i le atua. Whai mai tala tu spa ia te whaito o atua e fo i lava. E ui ai na matua. Ai fua mai pia lava. Alleluia. Whai mai la tala tu spa ia watala mai le langi le mamalu le atua. Wafaria fo i e bani mo nemo. Ngā luenga ona au. Mai o lo ta watu le upo le tasi. Aso le tasi aso o lo ofa ai lo atu fo i le poto le tasi po. I le tasi po e le aisenga ngana. E le ai fo isi. E le ai fo i ni upo. E le la ngona o la atou leo. Alleluia. Amen. Ai fai mai o atu lo la atou leo. Ife. I le lalo langi umalava. Ma la atou upu i tulu inga o le atu lau lau. Whaftai ai lea tama. O le matautia lea o lou fofonga. Alleluia. E te le taimi e le langona ina ai e le whaalongo i talinga o tangata. Alleluia. Ai loa atu lou mamalu le atua. Ia o tapa. I lea no fuanga ma lea no fuanga. O le mawalunga o le loloto. E loa fo i le sami. Alleluia. Ei lo te tono mau tangase ngase. Ei lo te tono a inga. Ei lo te tono e kalesia. Ei lo te tono a lalafanga. Alleluia. O le mea lea leli ielo mata utua. O li ai lava o mata loto. Ona ua mata talitonu ina mai loa la upu. Oe ole atu ole ola. Alleluia. Ia o tapa. E ola ai mea umalava e ola ai le soifua o tangata. Alleluia. E wha malo lo ina ai ma maua le malo lo nga fou. Alleluia. I oe e toi wha tupu ina ai pei ola au o lau wha atu anga i fua mai ona fua i ona lava tau.
Amen. Aua fionga foi. Ele to ulu foi o lato lau. Aleluia. Aleluia. E baba ai atu iai. Ai tala mai au ngā luenga mamana. Ia o e tapa. Ile fe. Ngā solo a i o a o le langi. O le oso mai o le masina. O le oso mai o le la. Au ngā luenga mamana ia le atua. Aua sili ai lo lofa. Na e fai ai le tangata. E ieila le fiafil nei. Ua mata ua atua i o luma ma le anganga wha maua lalo lava te maa. Ia o Isu. Wha afofonga mai la mata ua lenga. Aleluia. Ua oa fionga nā whai mai wala au atu. Wala au atu, ona e tali mai lea ia i mātou. Wha ilo atu mea mātou te mana o awa. Olo e manatu mai. O le mea le ilo mātou watua wale e tasi wa atu lasi. Ona e whai a vāvenga. Olo wa fine fo i malona. So i fua ana i atu. Lele i wha apupula atiri. Ilo mala malama whatu lai whatu. Ia o e tapa. Lona fia wa o le fia ia i ova. O lona malo silea. Aleluia. Lo mātou watua pa i ai. E tu ina atu ai i lato umana i ata ua. O e matutua, o e mamau, o e lata mai. Ai le ngata i lea osiana whanau. Jesus. Aleluia. O i lato o e wawalawina i lau fe au malau ngaluenga lo mātou watua. Ia o e tapa. Whaatupu tele ina i ai e lau a fiole poto ina i to tele ni nganga e manu malo ina mo o e malo malo. Amene. Ia whaatutupu fo ilana whanau ia avea oni la au e fua i lau whaato anga lo mātou tama. So wafa manu mara Yesu Christo e tatalo ina fo ia la ngona ele nei whanau. Le au nangalo la tau tina e whai ai le ao ma le pō. Aleluia. Mi ia o Yesu. E ilo mātou taritonunga tama. E te whaafia ilo na loto. E te whaamanatu a tili i ante ia. Nā te ilo atu wala o lau fio. Nā te ilo atu fo ilo malu pa ia. Mi ia o Yesu. Whaaftai ai le lo mātou atua. So wafa manu malo Yesu Christo. A vea o ia ma whaamanianga i tu tonu o le ainga, tonu o le ekalesia. Ai le ngata fo i lea o ilato o e o whaafonga mai. I nungo le nei ala leo. Whaaftai tele lava tamai ala i lo suafa Yesu. Amen. Ia o Yesu. Amene whau. Amene. Ia. Ia le li. Whaafitai mo talsanga. Whaafitai mo le whaamano si mai o tupa ia. Ia whaamanuia le atua ia te urua. Paua lua maro si le tino no toa gaga mare mako pau. Whaamanuia le aso tina e Tairi ia fo ia tui. Ili aiga ia de o fia au wala o para whaatau nuia manuia. Whino ai mawhanau wa aiga. Ia ia ai pia de atua ai mai foi o le weekend ia aso tina tātou. Ia, whawhitai. Ia, aro whatu fo ia sau. Ia wale lei whawhitai. Ia sasi sasto i fua ia mai ia. O so Yesu. Amen. Fua. Whaatalo whāturu wala au le leina malo lava le ono sai. Malo soifua. Malo apa. Malo, kuna vaya oro kira. Ia, tātou tau wha malo. Ka te kai mo le abangoa. Mama ye kinga. Aleluia. Ia, o masangi la bo kinga. Ia. O nge la bo ka o ko moenga. Wale mo fainga ku irunga. Le ku inga ku ai irunga ka ko fo ka ngo ika kinga. Aro fangia. Inga ia maua pera ma arosi. Aro faktosa mai ka ika kinga vai. Aro fangia fo ese wa inga. Urungia Paulo o me mas sangi lava o roga kingo. Tino, ia. O roga whakari perka o konga o roga maka i Green Day. Ia. Ia o roga vai. Ai meise o roga kua. Aro whangia po isia ma whangau o sa maka Sam. Ma epi. Ia o kuranga me ma sangi lava. Sa maka o ACC dawe ai ka vai ai ngā ruenga i kai aongo i oi ai re aro whangia ki whangau e aro whangia foi Christian Monica i oi whamone more o rua ki ngā i oi ia o si o uso a ki ngese
I kongo whare ka makua. Pa manguia I a ke ia. I me oro o fuai. Ilo sua fes. E kasi ale me re bangi. O sia uso I Samoa koe o ia la koe mai. Wale mo whainga savadi. Wale anga o ngā vāse kuroua. E aro whangia rawa se karo mo ia. Amen. It's a man. Mole. O mga o ngā reo I ki ngā. Ia maungia ka kopo. Okay, apa talo fai. Apa whaafufunga mai malo lava. E te vai lava, ai te apa lava, e a watu umasi o a inga. Ia. O lea fionga, o lea fionga lea tua e wha amalosi. O lea fionga lea tua e wha aofo I tātou. Wha alongo fo I whai mai. O le nei po o ai e atou te wha atusa I ai au. Po ai fo I mā te tutusa. O whetalai mai ai le pa ia. E te lei loa ea. E te lei wha alongo ai ea. O lea tua o le vavau. O Yehova o le whaia turu inga o le lalolangi. E le vai, e le tinga ina foi, e le masu e ina lona mafau. E avatu le malosi e ua vai. A o e ua le se malosi, na te whaatuputele ia le malosi, ia te oi lo nau, ia te oi lo finau, ia te oi lo tāpā o fionga le atua, ia te oi lo vivi, ia te oi lo tangitangi pia ia te ia, lea e whai mai ai le atua. E vai matinga ina tama mātutua. O tau lele a fo I pa I lātou. A o e wha atalitali I a Iova. E to e wha a fauno lātou mālosi. Pe e whai ngōwhia le tauina. A o le mea moni lava. O le atua o lo umia lo soifua. Soifua umia ma le ainga. Ma tātou uma lava. O lo tātou wha atua le nāma le tātou pipi ia e. Whai mai o e wha a fauina lo lātou mālosi. Whai mai si ia e apa au e pei o ai. E whemo ei ai le vai. E sāwa vali ai le tinga ina. O le wha atusa ina. O le mālosi o le wha atua ma le pipi o le tangata I le atua. E te ia wata tangi ai. E te ia wata vivi ai. E te ia wata taoto e ai. Ua mālu na taoto. Io vai o le nā ua fola ua fionga I lo wafafine. Ia apa, ia urungia lo watali I le atua. Whaafetai I oe tinga. E oe o mātou upu o lo tau te talai o au fionga ia. Mātou te tali tonu e iai le mana. Mātou te tali tonu e iai le mana. E pa ia tuai e pa ia ne ai. E wha fia e wha tu lai. E tu watu le wha moe le tuai. Ia apa. Po ia pe o ia le tau o veina mai si ona a inga. Wha awhetai ta mā. Le o tino urungia o lo maua le tinga. Lo wha atari pea lava lana tau tonga. Ia e wha moe nei mea uma. Ilisia fo vai ma lato ia aso mai aso ai matu ti tatalo a tonu ele o toe mamau tatalo ia sa mata ma epi ma Kristen ma Sam le inga sia la fanau le tua e tua tu pea lava pea ole nauna uta inga le ole tangata e malo sinei ai vai ata e fa mole tama pa iane ia te ilato le tu wai e se malo si fo ia la ngona yo lato roto e tatalo le tina ia te ilato o lo ia ile tua e ui lava a ole a o pese pea ma o tali tonu pea o lo ia ile tua ia te a lo na uso ile a inga I Samoa una a au o fa le tonu tama e si ia tu malo lato malo mato malo mato tali tonu fa tua ia io na ma fa ngai la o fio ia ile ma futanga mala o fio pa ia ne asia tu tama e tu sa mala ma sani nga pa ia fe ngau yo ia io lato a inga yo lato tino le tu ia la ngona le tangata e ia ile mea le o te mawai le malo si uina o la ngona tinga tama lo fa ia apa fa fitai mo lo na fofonga fa fitai mo le alofa ia inga o le tatalo lea tama ala ya ke riselo mato wali amene ma amene apa fafitai ia manuia rawa tatu po ia soifua ia po ia o rotinga tai lava apa ia meise po le aso tina ia tatu maua se aso tina manuia ia fafitai lava mo tautsanga ia happy Mother's Day ia soifua ia soifua Patalo fatu tatavlau lungole laina. Malo le ona sai. Ya faina talo falawa ya te uro fole tua. Ya utau le tua. Talo fa.
Malo fu ilangi mama. Soi fu mau. Nise ia viele atua. Aleluia. Nanga ia whaalonga atu ia whionga le atua. Amen. Ai hui sia upuna o mauaina fu le aso mo. O tu pese ia li ilo nei o langa. Aleluia. Ai pese nga ilo atua o wola. E maali lo mafau ia. Amen. O te fia la wa le ali. Aleluia. Ai ai fa manu atu le ali. O tobi atu le ali. Ia ole na ua e tatalo ma e iwi ia le atu. Ko vi ingale ave le atua. Awa na li se no le atua le mafanta tu mawale le ola ma. Amene. Tailava. Ia fa o popo mai peaso tatu te ola ai. Ia e ngata ira tatu fa manu ma fa afeta ia ke ia. Awa ono na ngari le o le atua o so i fua pea la vaia. Amen. Ia foi ole malama na te sira fia mea uma. Ia mai se fo. Ole a tatu o li atu le se sakina. Ia. Ia. Ole sa tu fa mo ngane na. Tai atu tu sui fua maru nei ola. Tu o ia le aso ua. A tu whaina fo ima whaapa ia ina mo tatu ki nao la langi. Ia ai o wasa fo ina la sa tūru fo ina o wasa whanau. Oh, hallelujah. Ia le atua pe a whai tatu te au nia manuia. Ia, one mi ingare nao le atua ai. A tau tatalo whaatasi pea. Ia. Ai whaape fo ina tu ina atu foilu pia mafuta i tatu talasang. Ia ua mana o ngā nao tatu tina. Hallelujah. Atua tina o le pae male a uni sonu aina. Amen. Ia tatu te tangi ai le atua i mea uma. Ua o ia so ai mai mea uma. Ia o mana o ngā whoina o lo nei tinga. Atu tangi le atua au maina na whaamanianga. Ia. Tō mana ia tatu whanau, mara tu whanau, whanau a tatu whanau. Ia. Whaapupura pe ia ile mara malona nganga. Ia ola mata taua ila tau le atua. Ia. Ia, ai mai se koe tau se whanau mamau, te le atu nuu. Ka whawhao isi vaenga le whanau. Ia, Alaska, ia, Australia. Ia, ai mai se foi se au tamanai Australia o te kawika. Ia, nau tu ina tu foi tonta taro le sai tanga whanamaina ile mai. Ia, o le lopo whawhewhea mai le tua ili mai. Ia, au te tua ile tua lona mana. Pa ia, ngai lona mana whamalolo. E tilo a ia sili le anganga. Ia, pe hule whanau atua uma o tono le atu uma Samoa. Ia tatu atu Samoa. Ia tatu taru sia fo. Tatu whalongo fo i te fo i nai manu winu mi le tatu atu ia orona mana whapupura ki li anganga. Ia, tu mau pia Samoa le whaatua le tatu atua. Awa o ia lava pule a o mea uma. Ia o mana o ngana le o matua i o whawa o mai taimi pa mo le mole. Ia, le la talo ati sanga ona. Na ua ta talo mai o isi tonu. Ia, e matango via al whanau ngā atu foi. I lo sau no mai. E se aba lelelei o le atua. E sa o e salamo e whātu ma lua wha upa suma tasila o ngā ngai. Sa ele mea ua e whanau no ai. Wa atu vale foi oi tonu ia te au isea. Aleluia. Alena e toi tali mai foi ai fai mai. Ia e wha a moe ele atua. Awa o te vivi ia te ia i lo u wha au la tanga. Alena e tau noa mai ai ma e vivi mai ai ma e tala mai ai. Aleluia. Aleluia. Ia fai mai ai la ia. Ona ngā fua mai ai lea o lo malama. E pei o le tafa o ata. E ta alise o na tupu mai o lo malolo. Amene. Amene. E le ngata ina malololo soifua o lo loto, o lo wanganga, o si au whanau. Ai ese fo i le matango fio le alofa wha o popo le tua i ate oi. Ona o tausanga o lo soifua. Talatu spa ia fai mai e ui aina matutua. Ai fua mai pe lava. Amen. Tina le lei, tina mi o le lei. Ia. Ia.
O ai la se whanau ua maua. A wai fo se ainga ua maua. A wai fo se ekalesia ua maua. Aleluia. Alea ua matou whaalongolongo ai i le ninga fiafi i lo tala mai. O le ngata ina e tau mai au mana o. Ia ua whapea nafu. Ina i whamalosi mai ia e matou o lo matou. Ngā lulu e atu. Ia o le tele lava o ia o yo. O lea. E mau o le whaiva. Ia. Amen. Yeah, praise God. Hallelujah. O le leila le nā o le atua o tātou tau whaiwhango ngota whatas. E le nei a fiafi. Ia. Amen. O le leile o le atua wana whaamalosi atu ia te o ilo fina ngalo e te sau noa mai ai. Ia e le ngata wa mātou whaamalosi atu foi. Ai o le mea mātangofia. Ona o le upo le atua le tātou te talatala noa ai. Wai le leile upo le atua e whaaola e whaamalmalama e whaapoto ai ia i tātou. E whaapoto ai ia i tātou ila na ami o tonu. Amen. E tonu ai la tātou savaringa. E tonu ai a tātou manatu e whai. E tonu ai fo ia tātou upu tātou te tau talangia atu ai. Lana whaola tanga ia tātou whanau. Ia ai mai se foio i lātou o e lata mai. Ole le leile o le atua lo mātou tamapa i ai. Whaafitai. Ona olona soifua. Whaafua loa ele ngata i lea. Ia olona malama le atua e tala atiri ai pēr. Nā te tala atu i lana whanau. O lana whanau i atu nuu mamau. Ia inisi o lo whapenaan whemala ngai. Le atua ia e tautai pota o lava lau fio. O oi o le tautai sili. E te la vea i le ea samilau ele ele ma le vau. Lo mātou atua. Ona oli ai lea o mātou loto, e mātou te tutu whaatasi atu mai a ile ne ia fiafi, ile anganga whaafitai o leo lenga. E whaamanuina ai lo suafa manu malo tama, whaafitai a lo whaafitai whaamangalo, whaafitai talo whaafitai foi, whaamanuia mai ilo wa fine, e ala ilo suafa Yesu. Amen. Amen nise. Ia, whaafitai lawa. Ia, sanga pa ia si tere manao. Ia nganga pa ia te uro pare tua. Ia awari ngā rui ngā whita o whaia. Aru si ai o tātou o tunu o mai fo mana o mia soswani. Pēnā o na whaafolo fo no uro soswani. Hallelujah. A manuia le atua pe a fo ia ki a inga. Pulu maru kia o rua. Tātou mawasi maro la maki. Nei po, ala whaia te ai au. So e alfo iwi inga tātou o ni whaola. Le sua fo Yesu. Amene. Amene, manuia le aso tinani se. Afo pena fo e au rofare tua. E aso i fua. Aso i fua. Amene. Te olu fiti te sili mai vatolu. A ole a whaini te talo. A o iai le ava noa lea. A mita i le laina. Olo o iai ta uole maliu i le mātou pitonu i manureua o se tangata ua. Tangata valeina, o tamaiti o loo leiloa, o vaai i li potia leo. Ia o loo maua fo ila mea o mo fuala au faasaina. Fuala au faasaina o loo faale tonu ai tātou whanau. Tamae, mātou te whaongaina nei taimi mātou te o atu ai ila ua fio tamā. Mātou te o atu e vatu ni whaanoanoanga o loo iai i to tonu o mātou pitonu ule atua. O soifua ua tangata valeina le atua ua whaumatia ola i olo o iai le whaingatā e moni o ni tangata pe e whaingatā na lo langai a o le atua mātou te talitonu o nai mātua o lo tinga ina i le tinga ia po ta ito o lua po ni whanau fo i le atua si i atu i lau fio tamā mātou te tatalo le atua ia e alofangia le ngā luenga leo le atuai i le sa i linga lava o nei mea o fuala au whaasaina le atuai o lo whai mawhiri wa mātou i loa wa le pei o se mea i tala noa ai tūpulanga le atua pe a mātou wa ai i tala o lo whai le atua wha mole alofangia le atuai a vatu le tō whai mātua le atua i a inga e mātutua le atua se i leo le atua se i mai whanau ma le tu atu lava po le a lava le atua se i vai atu le atua e moni a tonu e leo ni Samoa tu sa pe leo ni Samoa a apa i ai le mātu ta talo ta ma
a vatu le mafau tonu le atua. Ina ia pele whanau le atua e whaafitai. Te talo mo fuala au whaasaina o lo maua pea lava pea i le kasa. Mātou te iloa, o lo o ia i le fili i custom, o lo o ia i le fili fo ia i leo, e le tau mate le atua e. Mātou te talo ta mana o la ua fio. Ma lau sila whanga mana. E te whaailoa ina i le ami o tonu mo lo whaatonu ina. Whaatino ina o lātou ti ute le atua. Ina ia ai le atua i le whainga tāma ia maua. Ia maua au wale puipuinga o ainga o whanau le atua. Ia e maise le lau tele o le mātou atunu uta mā. O se tatalo le atu atu i lau fio whanau o le iloa. O tutu atu lava o. E le tasi ua le alua. Le atua e pe ai se a. Mātua tatalo mo mātua ia mai o pongi mai le atua e. Ia whanau i o lātou lima ua leo toi whaingo fie aso. Whaafetai mo e fo i o lo tatalo e kāle sia. Mafutanga tatalo uma o lo o mātou lua. O lo o lātou tatalo mo le nei atunu. O pitonu u le atua. O mātou tatalo atuai. Toi tasi. O le au tatalo fo i mo nai tangata o lo i maota pua ngā tia. Nai tangata mātutua. Nai tangata i lo whale o tangata mātutua le atua. Lo i eitina o le au o le aso tina. I o le awha manatuina le aso tina. Atonu e asia si atu. Nai a inga le atua. Lo file muia te i lātou tamā. Avatu le mawhanawhana. O avea lava e o lo tausia i lātou i te tonu o nei. O nei maota le atua. Ma e o lo o afo i whaalango i ailo lātou fia tamā. Ia maua le fia le atua. Ia whaatawa ina lo lātou aso. I te tonu o nei maota o lo iai whaamanuia e o lo tausia. Whaamanuia e o lo vaia i lātou o tāu mafa o a uma mea uma. Tamā e tatalo atuai le atuai. I le suafa o ke riso o mātou o le atuai. Amene ma amene. Amene vi ele atua. You gotta call. Ia. Whatala whātu tatu wala aurunga le leina sau no mai. Kai a barawangoa ia ko ki ngā. Ui oi fui. Se wako ia. Rauli ia. Ki ngā, mako ki ngā i Samoa. Ko nguma ngei, rason kia ngei. Ki ngā soloso i ngei o tā, ki rangi. Soloso. Ia ki ngā ia upu. Soloso. Wellington. Upu i Wellington. Ia wapehoi ma ki ngā umarawa. Ia wapehoi ia. Ko whapine ma kua walen ki ngā wo si kurou. Ia. Ko whapine ma kua ia koe. Ma ngere ia muam. Mātutua ma ngere. Ia. A pe foi mo sunga wat po kalama ia mangui ala bara to kinga. Ia la. Oh la uli ia. Aleluia. La uli. Ia ia le atua i lo mana whanafa fo i le nige fiafi ma e mana tua whaatasi tina ma tua whaafine o sio ainga ia ai whapena ua e mana tua i fo i matina ua mama ua fo i tina. Soloso ia lava le atua. Pai mai ona o le tele o le malosi o Iova. Malona mana. Tele. Ele ai lava so o lona nuu. Ele iloa. Aleluia. Ia pea lau wala au mai. Wa e wha ailoa uma mai. Ele ano anoa i wha atasi ai mai mātou. Pai mai ona o le tele o le malosi o Iova. Malona mana. Tele. Ele ai so o lona nuu. Ele iloa. E se la le te leo le silofanga le atua. Awa foi, ona iana whaia le tangata. Ia ele ai foi la se tasi e lilo ilana silofanga. Aleluia. Pa mai Israelu e se ale mea e whaapeane ai wa lilolo wala ia Iova. Watu ufo i lo whamasinonga e lo watua. E te leiloa ea, e te le whaalongoa ia. O le atua o le vavau o Iova. O le na whaia turu inga o le lalolangi. E le vai o ia le tinga ina foi. E le masu e ina lona mawhau. Aleluia. Whai mai nā te awatua le malosi ie o vai. A oe o le se vai. Nā te whaatupu te le ina i ai le malosi. Whai mai la ia e vai ma tinga ina tama matutua. O tau le lea fo e pa u lava i la tau. Aleluia. A o Yehova. Nā te whaatu lai. I o lava tangata, o lau whanau, o e mātutua, o e laiti, o lo watali i sa wala au mai. Lo mātou tama ale wa e whetalai.
o e feta lai mai fai mai e te le i tu la fo ina lava se tasi o le atua o le vavau o Jehova o le na fai aturu inga o le lalo langi. A fai o lea, e le ai fo i se mana onga, e le ai fo i se mea e mativa e le tangata, e matau ia Jehova, a wa o ia na fai a mea umalava. Na ia fai a le ola le malosi, o le poto ma le tamau a inga, o mea umalava le ua tātou maua, wa fo wa I mai le atua tātou te whaonga ina ia ai mai se ai whai mai a tātou mana na o I le whaamalusi anga a tātou mana na o le malolonga wala watu a wai whai matala tu spaia ua maea ua uma o na whai ua whai le nei mo I mātou ua whai le nei mo outou ua whai le nei mo I tātou uma o whea lava o lo o maua mai ai I le whaafonga anga o la tātou fon te talo I le nei awhia le li e alo mātou atua wha amole mole a apa atu, a apa ane, a apa ifo o a ao wha malolo a ao alo wha le atua ai le ngata fo I lea ia wha manui atu I tina u malava o wha fonga mai ia maua fo I le nei aso atonu e se aso tina I mea olo o lato iai aleluia ia ai tasi alo mātou langona whai aso tina mai mātou nei a fiafi o I le nei vai aso o vi ia oilo mātou atua tupu malu tupu sili le ao mea malava manielo watali sa bala au mai wha tupu teleina lo na nganga ana atu ia te malona nganga e taulongo ai mo e mātutua ewa o au whamanianga fo ia le atua pai mai o e alolofa atu e alofa ina mai e lau fio o e taulongo atu e whapena fo I ona taulongo atu fo e isi tangata I atu oi awa whaamanianga whai pea lau fio o la mātou te talo le atama ia whaafta ima vi ia lava lau fio nei māsa umase o le whaavavau e whaavavau la. Amene. Ia whapekea amene. Ia manuia foi oe. Uli. Whasaifua. Ia manguia mapukanga. Whasaifua. Glory to God. Amen. Tolu fiti tasi lima iwa tolu po ua malulu ia fa isesi ala e vala au mai mai se talo o ia I lava tātou taimi a ole au te talo lo ala ile nei taimi o te talo mo tinai a inga o lo ono fufale va ai whanau o ka o lato o te iroa le whai ngofie tina o lo ia ima I tanga tulo o lo whaataritari na ia la le a ula te talo peia le wa isi tātou vala au Alleluia tolu fiti ta sili mai va tolu ia fai pela tala tu ua pe ia o lo faatali na ia la tu before tina ngase I mental health fe ala va me o iai dan tina e mawele I le suka le diabetes o le kanesa o uma fa afita audio o ngase o lo iai o le a tātou tatalo atu ai fai o e fa afofonga mai fai mai le atua o a upenga umai fai ai tau ma oe le manuia ia. O laulau fai dia umai fina watu ia te oe. I le whaamasinoga I le whaasalaina ia o le tofi le nā au nā le atua. O a lato wā mia tonu fo ia mai ate. Oe o le winga po o oe o le tina, o oe te tali tonu I le atua. O oe te whai taua fionga, o oe te tatalo. E te whai a uma nei mea uma lea lae, whai mai ai lea fionga le atua. Ai ai le atua ia te oe, o ai se whaasanga tau atu ia te oe. Whaamalosi, whaamawhanawhana atu, whaatula I atu la mātou. Tatalo le neia fiafi au mātou le tatalo. Tulo o le winga o le tatalo ina ia tātou malo losi whaatasi a wā o tau o lo tele I ai ngā ruenga umai a inga I ai maise nai tina o lo whea ngai ma conditions nei o le mental health o le diabetes ma le kānesa tamai lo mātou tamā o le langi ia pa ia lo suafa ia o mai lo malo le atuai te talo mo mai o nai o mātou tina uma I oe malo losi I mātou e malo losi isi a lo ia lava isi le atua I le whai ngofie wha mua tina o lo nofo I whale a wale wa ainga o a inga po pepe fou ia ma o lo la iti whanau le atua ia le malosi ia le ono sa I le atua I whanau ia fo I taimi ia whaata ua fo ia I latou lo latou malo lo I taimi e
tatau ai le atu ai whaafetaia i lātou e tamā pe a fo i mai a inga whaafetai mo a lātou ngā luenga ia e mai se fo i wō ma e ka lesia o lo whaafea ngai ia whaamalo i ai i le leo ngā luenga o lo lātou whaia tamā ta talo mo nai tina lo mai tanga le atu ai mātou te tatalo whaatalitali o isi po ni pepe mua ia e leo a oti e whaatali pu tulo o le upu ilo ngutu o lo whaatalitali ma le fia ma le nau i o nai isi po le lona lua po le tolu tamā mātou te tatalo e le whaingo fie a mawhau mātou e le whaingo fie le tu e se ina o le tina ma le pepe a o lau o fio ma le matautia ma le mana o au ngā luenga tamā e ofo ai le loto le atu ai a vatu ni tatalo i o lātou loto mā nganga a vatu i ai le fia ina i lātou i ai taimi e tūlai ma sa vali mālue e va ai wō le atu ai mā ngafa ina ia le nā o le nofo i le fale o ia le atu ai maua le mālosi ia so umata mā tatalo mo tina le mental health diabetes ma le kānesa i o e whaingo fie lava e whaingo fie le tatalo o le tatalo o le alofa o le tatalo o le nau o le tatalo e ave atu whai mai Yesu lafo le upenga e mawai a pe whapena fo le whaatusa o le tatalo ata ma ia lafo le upenga ia lafo i le loloto i o mātou maua le anganga le nā talo whaeta mātou te le iro le tinga mātou te le iro le whaingata o whanau o a inga o lo pale atu i le tausinga le atu ai o tonga fitinga o mea uma ese e le whaingo fie a mātou wa ai le ofisa o le soifua malolo ina oka se tele o le lape o le tele o mea ele o maua ai fisoso ani atu tamā alo fangia Pasifika alo fangia tina Samoa o ia i nei mea le atu ai a vatu i ai le atu le file mu i le nei vai taimi o le aso tina e asi atu e tau atu pe vala au atu a inga e wha malosi ele to e pine a maua se malolonga o le tatalo le atamā e ala ia ke risolo mātou o li amene ma amene. Aleluia, malolo me via le atua. E le tātou tatalo request. Yeah, pe ona amailungo le tātou Facebook page. O le tātou tatalo mai a Rasela, tilo mai Willy. Rasela? Tilo mai Willy. Rasela, tilo mai Willy. Tilo mai Willy. Yeah. Mana o mia se tatalo fa malolonga mo sio lātou tina. O Taumaia, ia. Tangaloa Sa Willy. O lo mafuta mai papa toe. Ia, fia maua se tatalo fa malolonga mo le tina. Taumaia, Tangaloa Sa Willy. Ile neia fiafi faftai. Ia, Sasela tilo mai Willy. Ia. Ua maua atu ia le manaonga. Ia wai ia se a tātou wō iai. Amene. Aleluia. Whai mai le tala le isa ia whāsuma tasi whai upa suma tolu. Awa, o au o Yehova lo watua. O le ua tā ofi ilo lima tau matau. O le ua whai atu ia te ui, e awa e te fefe. Awa, o te fe soa soani ia te ui. Amene. Ele o sa maa upu la. Jesus. O le upu le atua. O le ala ua feta la iatu. Ia te oe male ainga ai mai se. Ia le tina o lo pena o na o tau si o mia ili nei fo iwa enga o le afiati. Fai mai awa o Yehova lo watua. Amene. O le wata ofi ilo lima. Tari tonu ma ia ili upu le atua. Ia tau fia atu. E a awa lofa o le atua. Whai mai, e tau fia atu i lo u lima tau matau. Ia e te iloa o le olo o fio le tu tau matau o le atua o Yesu ke riso lea. Ai o le whaiva o lo o whai nei e Yesu. O lo o whaia pea le whaiva o le whautua. Aleluia. O le whautua ina ia ola. E iai la lo mana onga. Po le mana onga o se o tau ainga ili nia fiafi. Whai maila ia. Awa la e te fefe. Awa o te fe soa soani.
o le atua alofa e fesoasoani e faamalosi o le afioga le atua lea ua fetala iatu ia te oi fai mai la ia lea o le salamo i ona sumatolu le atu ai o lo'u atua lava oi Aleluia. Fai mai o te ala sa ili ia te oe. Ua fia inu lo ua nganga ia te oe. Ua o te langona ina o le mea lea e o iai le tūlanga lea ua iai se o tau a inga se tu lo. Ua o fo iai, ua mata ua o fo iai. Aleluia fai mai ua o matuana una watu ia te oe. E ta donu o le naunau ta inga lea o lo tau a inga ina ia maua le soifua malolo ina ele tina ile nuu na mati. Ua lai loa ai i le lea uni vai. O le langona lea. Ua pe ua nau mati ia le mea o lo otou i ai. Ona o lo otou nau ta inga. Ina ia whapena ona toi maua le soifua malolo ina le tina whai mai. Ia o i loa lo malosi malo malu. E pei ona o i loa oe i le malu. Aleluia. Tatou talo whaatasi atu. Tu umai o tau finangalo mo tatou lo tatou wo whaatasi ai. Tatou nau watu i le atua. Whai mai to o lua pea to o toru ia le. Wata o tele tatou le neia fiaki. Whai mai ia o i loa lo malosi. Maloma malu e pei ona o i loa o i le malu. Awa o lo walofa e sili lea ona le lei i le ola. Aleluia. Oka. Se alofa o le atua. Whai mai e sili lea ona le lei i le ola. Whai mai o te vivi i atu lava i o ula ngutu o lea a o so na so ainga o lo va ma mau mai la tu le nei vai tau le soifua anga le yatu ia ila ufio fa manatu ia ila tu sa ili atu ia tu o lo ia ile ola amen praise God amen lo matua ina ia fa pena fo itama matu fa tasia tu ayo luma anga le yo ma fana au fa malolo yo lo matua e fa batu ai le fia male oli fa fo wina ai le malosi o ilato fa tasi male tina o lo o fa pena ona mana o mia lau fa malolonga Jehova e ala i lo sua fa Yesu amen amen patai sanga tolu fiti te silima i matolu fa fetai moe o lo fa fonga mai fa fetai moe o lo tatalo mai ele vala au mai o lo tatalo ia a ole a pela tatalo mo tupua o ani me siri no o tia ai o to wanganga o ina ona nau ye o tato fa nau tupulanga talavo la tatalo mo tupulanga talavo oh glory to God tali le pola si tatalo e mai tamai ma tu te vala au atu ile o fio fa nau talavo o le mato o tunu ye fa pena atunu Samoa ia ai mai se New Zealand nei le atua tama o lo e si la fia le fainga tau le o langa o lo mātou iai o ka te tele o mea ya fa ava vanga ai o lātou mawhau le atu ai e tele mea o lo nau mamana o le ti apolo e pu e atu ai
ai mātou te tatalo I mafutanga I totonu o ainga le atu ai ia malu mafutanga I ainga whaafetai mo lātou tāpua inga po lotu ia fiafi le atu ai o lo ia I whanau o lo whaalongo I upo lo tima ia I mātua le atu ai I so o se afiafi ia po tae au fo I o lo langona le pese ma le vi inga malutia I lātou malutia I taalonga malutia I mea uma o lātou wa onga o lo ia I o I lalo I primary school, intermediate, kolisi, ia whaapena universite, ma le aluanga I lunga tamae, mātou te tatalo, I umia o lātou soifua, malutia ina I lātou tamā, mātou te tatalo, pui mai I lātou, pui le vaai, pui le whaalongo le atuai, le social media o lo tau mawhai le atuai, whaalea o ngā ma ave ese o lātou taimi, ia alofangia tamā, ia iai le tamaititi le usitai, ia iai le tamaititi, ia account po lesi tamaititi lesi ana wo e fai la filinga ina ia aua ne se si o la ua fa awonga le lei fa awonga e mawai le malo si fana uma le atu ai o tu ua e isi a inga ono o universite o lo ilalo I South Island ia matai fo ile universite matu ti tatalo le atu ai o taimi lava nei le atua taimi e peiwa fa ai mai le ti apolo wa au le atu ma popoto atu ma fia tele le malosi le atua iona eu mai lava le atu lo a le atua o mea moni lava le na e malupu ipuia fa afetai tu lo ina pea e mato tatalo I po a inga fa matua le atua ia e mai se e kalesia ile suafa o Yesu mato ti tatalo mo tapena nga uma o lo tapena mo le aso tinat le atua ia ile o le telefoni o mato te unga ia o mato nau o le mato nau tama ia mato mau se upu a wale ti ma inga o mato fo iola I le aso ma le aso lau anga le lei le tapenanga anga le lei le anga pa ia fa uina le atua so se pule la ai tu la ia au na le atua o le ala unga le atua mato te tatalo le mana o le anga pa ia fa lau te leina fa mala maina ma fa aloto te leina I mato le atua ia au mai le upu e fa nga a walo mato wola I le aso ma le aso tama fa manuia I susunga I fai fe au ma lato fa le tua a inga uma le atua le a inga e fai tofi to tonu e kalesia fa fitai mo tape nanga le atua ia mawani nganga le atua ia malosi se nganga ia tula I mai se nganga le atua ia le leini a inga ia avele a fionga le atua fa le lei a inga ma mawai le loto e to fa mangalo atu le atua e tonu wai le va mala wo fio le aso ma le aso fa fitai tama ba to tasi asa ba to talo mo ia mo e kalesia uma ia e kalesia uma fa fitai mo ngā luenga o le tatalo fa fitai mo le fauinga o le malu pa ia e ala I tapenanga e ala I le foa e ala I taulanga e ala I viinga e ala I le fatasiatu fa malosi I lesi pe ava ai mai o laia latu te tangata I le lotu I le aso sama le aso sata ma alofangia fa malosi o mateu tai fa le anganga le atua ia e malutia o lātou soifua o lātou wola I nei taimi whainga tāle atua malutia fo I nai a lātou whanau a wae pe o le tele I o whainga le ti apolo isi aso e tau mawhai lava e whaasese whanau ina ia whaasese mai ia tai ai mātou ti tatalo o ua iaila ua fio o ai se whaasanga tau atu malutia le atua watu le mātou tatalo I o luma e ala ia ke riso le mātou wali Amene ma amene. Hallelujah. Ia le atua. E la tatu te talo mo Israelu. Ia malo. Isa ia whaaturu matasi ia whaupue se fulu malefa. Whamai awe te fefele anufe o Iakopoe. Ia matangata o Israelu. O au o te fesoa soani ia te oe. Ua feta lai mai ai ova o le na whaatawina o ele pa ia o Israelu. O te avea o e mamea e sori ai saito. Aleluia. E ai, e fou, e fai nifo, e sori ai maunga, ma e nuti nini I ai, ia ete, e fai a fo I maunga iti, e pei o aputi o saito, e te whaasavali ia te ilantou,
e le lea fo i lātou i le matangi, e whaata apeina i lātou i le wha, a o oe, e te oli i a Jehova, e te mita foi, i le pa ia o Israelu, o au o Jehova, o te tali atu ia te i lātou, o au o le atu o Israelu, o te le tu lafoa ina lava i lātou, ta maa ea. E le inisi upu mātou te whai, a ua ola wa fionga le ua e whetalai. Ua mātou to e te talo ina ai, le mana o lau lava upu. A ua e moni ama wha maoni, o la wa fionga o le upu e ola. E ola nei, e ola e foi, le ola e whaavau. E ui lava ina tele whainga tā, ma pōpua ngāre atua, o lo o mātou o whaalunga atua i le nei vai tau, o matangi fo i mā wha. O lo o whapena nā whaatia ai lo no. Ai ai le tatanunga. Te ia ona e whetalai. E te le tu lafua ina lava lo no. Le ana e whetalai ai nei whai mai. Aleluia. E whaata ape ina i lātou i lea wha. A o oi, e te oli lava ia Jehova. E te mita foi i le pa ia o Israelu. Jehova o oe lava o le pa ia o Israelu. O awa fionga, o au o Jehova. O te tali atu ia te i lātou. O au o le atua o Israelu. O te le tu lafoa ina lava i lātou. Lo mātou ta māpa i ai. O le nganga lea e langona ai le loto tele ma le via e ia te oe ona e le pupu o a au. E te a apane, te a apatu. O lau sila whanga foi e maualunga, e lau tele, e lo loto. E le aise mea lilo i laua fionga, le atua, le sila atu. O fofonga i lo nu. Tama, mangalo whaatasi i mātou ma lo nu. Aleluia, awa o i mātou fo i o tangata o lo nu. Whaaftai, aleluia, ona ua tā ua i mātou e a vea mau tangata vi ia oelo mātou tama. Whaafetai Jesu, whaaftai anganga pa ia. O whea lava o iei tangata o Israelu o sāla lau solo le atua i le lalolangi a apane, a apa atu, a apa ifo i aio a au whaola. Whaatu lai whamalolo, la veai, whaasau e ala i lo suafa Jesu. Amene. Amene. Mwili vanana. Whatala whātiri wala au i le laina sau no mai. Talofa. Talofa oli. Oe. O solo i lunga ma pati. Ia o leo ki le fōma kusia o le ralo i e. Ia le atua oli, ia. Ioi. Oi, sa kau mū, leo whale se. Sa kau mū le whale? Ke o wale se o ponka karo pai ka vale. Ia. A rai ngalo me lai nunga o ngā mū. O te koe o makua. Aleluia. Le ala le. O le ala lo te kalai mai pasau e le tuale ki kalai mo mango ma le pale ale o ke awe me se le o kai le ro pole o le ala le tatalo i o lo vi inga vi ia le atua e o le ala tatalo lo e mana tatalo ko awa male ke le ia le loku o le malu lu ko o le malu si ala se fai pia o me winga le o ko kasi ke kwa ki le mau me ku Ele o mau tō tasi na ele o mau mai Yesu. Ala ya lo lofa mai fai tamaiti ia le tusi ilalo o le ama lesi mea o le tatalo tatou ti tatalo. O le a kia poia, ke le koe alo po mai wa koe le ka vare le si o i. Ni ngaro ka kalo a i o e vabea nga o mai po le vabea nga. Ia le atua, haleluia, oli. Ia. Tatalo ma maua va venga. Ia voi ka kea poia. O le tuare tangata telo ai ka te o le mwha maulano. Ia. Nga mia la me to soani wai le ka vare le si o i. Ia. Ka ria telo pa ngau ia. Ia. Ule ki fo kule o ke o ke le koe lo ke le kai. Ole ka vare le Ia vai tai o me fa pe ku por foi o fia ia pe ka ma po sa ka lo e tu. Ia. Te manga ku lo menga.
I vai o le ia nga ki alo kupole le kukupu mai. Wa ya ki nga inga Yesu ya me makota kaulo. Le tanga nga sala. Hallelujah. Ara kabila ku ia ku o wafa iwala daughter of the kingdom. Yeah, we are all daughters of the kingdom. Come on. Ole alo. Lo mana. E fa malo si ika pe atonga. Eu que quero vai ni. E vai que eu vou. Oi ngai leo kere ia o talo fai ia. Ia o se kama kuala ni. Ola foi e algo sa ia. O foi mal sa. Ia ai. Ai pe vinga e sa o se lo o mai o lo. Ia me ngai. Aquele kala mai. Ia. Olo asa kalire ka ke mawele alo fo Yesu ba. Ia. Na sa wele o wala isi. Amen. Ia. Olo ka ka au la le ku kam ka ba. Ia. O ki nga wala wele. Ya fu le po ilo ke le skari ki sho ke alo ba. Ia. Le au mai ka le. Ke fuai yo. Ngai pa ya la ku. Ia. Amen. Ia tu mai oli tu mai o te. Pai tau atu le fionga le atua wa abo lo te fia fa longo le fionga le atua. Ale mi ta ia tatou leina ole mawale tatou taili ia te ilo le ia le mele ola o fai tauina. Fai mai le o ia le. Fai mai le isa ia fa se furu a ea. Fai mai ia fa mafa na atu. Tatou ilo nu. Amen. Feta lai mai ai le atua ia o tou fa matala loto ia Yerusalema. Mo tou ala langa ia te ia wa I uona polo na tinga. O tau ia lana mi o le tonu awa wana maua fa alua mai le lima o Iova. Le taui o ana anga sala uma. O le leo le wa alanga I le vau. Te uia o tau le ala o Iova. Fa ala le ina le ala tele le vau lafu a. Molo tātou atua o vanu uma e fa aya ina ia. O maunga uma ma mea maupu e pu e fa maula lo ina ia. Ea oli fa ala unga tasi ya te fa alongo ngā luenga le atua o le leo le na wa uma na esi la fia le leo e alanga I le vao le taimi o le vaoa le taimi o le fa atusaina fai mai teu le ala o Iova teu le ala ya fio atu wai o ia teu le ala o lona winga ya tatou uma laba oe mi masanga masau teu o tatou ina ia mafai ona fio mai le atua ya I tatou o vanu uma fai mai o vanu uma wa ta le vanu o le me fa le tonu o ta le vanu ia o pi o i la lo lava o ta mafau fonga ia o toe lava o le fa vai o le tale fia tu I lunga ia o vanua le a inga nei pe fa pe na tala matua ia wa vanua ia ve mai le ale fai mai o van fai mai fa aea le atua maunga uma ma mea mau pu e fa maula loina o mea fa afati a mai e fai ma mea fa alunga tasi ia e pe ma mafa malau tele ale le mate mala matou te mala malama le fai ngofie o le atua teu mea o le atua pa I mai o le atua opongi mai o le atua mafana o le atua e fetalai o le atua fetalai o le atua le o lo fetalai e fa mafana mai I tatou uma fa mai e mangu mutia I to ulu le funga o le afionga le nai te tiwai le afionga le atua nai te tiwai o le tatou atua e tu mau le e fa avavau amen e tamai o lo wa fa fine le o oli matou te fa malosi ai ele ngata ya oli a nisi oli uma lava olo o yai nei le matou polkalame o fa afofonga mai e fia maua lau fa mafana fana lea ua e fetalai e to ulu mangu mea uma a o mea mai lau fionga e o yo matou lima tau te tala ai e fa sanga o matou matai I maua mai le fisosoani o uma matou memory verse na fai o matou la iti to e fa manatu uma mai o mea ia e mai taimi fa penei le ai poto ai le wafa fine tama mana o mia le fisosoani tama o mana o mia matou te tatalo po ai lava o fa alongo mai a inga ya oli e mafai lava o natali lo na mana o lea o na si la fia ia po
po o iloa fo ia lana e kalesia po o vala au ia itama a wase si fe ave ina ia le nei taimi ona ile o yeisi ana whanau le tuai fai mai lana ta utinonga o te sātau lava o Yesu e mama ai le umai mawai o ia lava o lona fofonga lava na sa wai le atua o lo fai mai ai malana o lona tau au tau matau le o lo le ai mana o miai se soani ta ma e te sila fia e te tatalaina le awala e te faia le awala you will make a way where there is no way e le o iloa e oli po o mai vala au i se sina te iloa mātou te tatalo faava no le taimi awala vanaya na appointment ia e fia maua le atua i le suafa o ke riso fa mafana fana ia oli fa fia ia te ia mātou te tatalo i le mea alofa le so sia o laua fio o lo i to tonu o le neiti nāia na tatalo ma wo fionga ia fa apea ona e pa iatu pa iane to e fa malosi mai to e fa mumu mai taimi fa pe nei ai alo fangia le atu wailo na leo vai na yo na manatu ia le ina yo na ni tiata ma only you can find make a way where there is no way Lord send somebody to oli e fesoso ani ia te ia i le suafa o ke riso amene ma amene oli ia pa tai tele la vale siaki atu e la siaki atu e ia ore meare ai si ka ua ia ka sermingu ke va ve koela sia la valo anga ka sermingu ke le pa te va ai a saula le pulo por kalame ia ai le ai o ia sau lo la o de si kala mai kuspa ia mo lo pa malo ole kufikinga ko sulu mole ko lima le ia o mo ma fo ia le ava ka ke ma ko le dia ia ko le experience le fa ole ang pa ia le fiule skoli ma ku ia ko ia okay ia wa vola e siame ia o mai ro ko ma fo pole ia pa ki ga me ka mai ke le lo loku ole ala ole ala le tali o lau ole ala le fe au se uputa ua te au mai ina mātou te malolo si ai manisi o whaafofonga mai ole ala le o se pai pea ia ole mana o mai ele tatamo ole o le skoli mai o va bien au piule skoli mai ko buli wa pe ku ye e ku ga ngai skia ko mai le la ma ko wala wo ka ko le sa u ia tau po ma tau po va le ia al ko lima le ala le wo ko e fa ka mai o ku ye ka me le fa ko ia wo fore go ma fo le ta pena e fa mo le alu le lo ku ala ia ka ka ten mai i le lo ku la le e fa me ma ku chom alu le go e mo ia o mi ia vo ngale ia wa ma wa atu Ioe. Ma ko po ka karo pai. Ia, tele tato moria, ai fia fai. Ia fa ai foloa lau tala no mai le ngau le o matou fa ai atu. O lo ia ina isi ko. Mai lo mai o ko story. Aya, o le lo u matu ia manisi o lo sa o lo fa fonga mai. Oli manu ia tele oe. Ia. Pa ko etele ku va bagar vai ke lo ko ai o mar mlam la ia manu ia le sa pati oli ia sutina pui o ele atua soifua soifua amene ia le atua ia o winga ia o tatu e o no foto atasanga ia talo te fifai ia fai tawina la tu sile ma wali talo le mo tangata ia mai wo fale ati Yesu il fale o Peter ona sila fia ile ia o tina o lana ba ota oto ile mai bevela talo mo mai bevela haleluya mai wa payato ia ile lima o le fine ona te alava lea o le mai bevela ia te ia ona tu la ile o ia wa auna ia te ila to wo o le fia ona la to au mai ile ia te ia o le tangata mai ia te ia o tangata e to tele wa ulu tino ina e te moni tasilea mai o le ta tele aleluia e pe faintai ni staimi on ta mai lungo le tatu ala leo ona ia tulia ai lea ia nganga ile upu lava ua faa malolo ina foi e ia ilato uma
na mamai. Aleluia. Ona tawa na wailea ole upu ona tau nu wailea ole upu ole perfecta o Isaia o whapea mai o ia lava wana aveina o tātou vai mana tau ave o tātou mai ua sila fia Iesu le moto tangata e to tele. Aleluia. Ua vanga mai ia te ona whetala ia tu wailea ia te ilatou ile ona ila to ile tasi tu. Aleluia. Mata yola na varu foi pusifu marfa mai o mai bevela e mana o miala le pa yatu ya yo Jesus wa fa manu malu scary so le tua wa mato faita wina la o I love fa fonga mai iai. Aleluia. O lo pina ona ia tu langa ngalue atu le mana pa ia o la fio o tangata wa lutino ina fo ia te moni a tonu fo yo yen tangata fa pena o mai ese le su wafa manu malo Yesu Keriso ia le mai tu lia uma na tu lia uma ile upu lava. Aleluia. Ole upo le atua le fa mai Isaia o ia lava nate aveina o tātou vai mana tau ave o tātou mai. Aleluia. Le aise mai ele malolo. Thank you, Lord. Le aise mai, le aise maftianga ele imalolo, ile suwafo Yesu, ile upo Yesu, o le tātou te tatalo toi matu ina atu ilato o malava. O maua I mai ese le o mawhai ona vala au mai. Ia pe iei fo ise wha, wha fe au mai atua inga aia, aile aise me lilo re siro whanga le atua. Wa au mai fo ia le atua le nia fiafi o mātou loto. Ia o le tatalo le su wafa manu ma le Keriso. Pa iane, pa iatu, pa ifo. So tonu fo i o maota. Ia lia I ese malea. Ia I ese malea tutuli I fafo mea le tatawana iai to tonu. O fale. O me to fafai o tangata ile suwafa manu male Keriso tama e tatalo atu. Ina ia fa tupu ina le nganga le fa atu o tua. Ato tangata ia te oi. Abe ese ina le loto fefe pole popole pole atu vale. A ia fa penana tu ina atu uma mea. O ma fatia ai o lato loto ma nganga ia te oi. Awa e moni lavala wa fionfe mai. O e manatu mai. Ele leo manatu. O manatu ile ola aile ole manatu ile malaia. O manatu ile manuia. Ele leo manatu tama. O manatu e maua aile fia. Male oli. E maua aile file mu. Aleluia. Awa ele lei o Yesu. Wa uma ona e maliu lunga lava ole nasa tauro. Aleluia. Na e fetala iai. Ua maea. Ua faile nei mo o tau. O ai se fia inu sau. Aleluia. Amen. Ole le leile na o Yesu. Tama. Whaafitai tele lava e whamanatu atu. O hai o whaafonga mai I le neia fiapi. O loo mana o mia lea tutonu ainga male pelepe. Su wafa manu male Keriso. So toi whaia e lau a fio whaale leinga. Ioe lo mātou tamapa iai. Aile ngata foi lea e ta talo ina ia whanau. Ina ia o lato wawa. I mātua. E whaaleva ina ai o lato waso. So e whaia whaale leinga. I le suwafa manu malo Yesu Keriso. Lo mātou tu e ta talo ina foi. Anga le lei a inga e le o moni ngā luenga whanau. Ia po wala. Ia I fo inisi wa to e sea mai ngā luenga. Ai ta talo atu tama. You are the way maker. To e whaia se awala. Io e to e whaia se ngā luenga mo I lato. Le atua whaamole mole. Amole mole alofa ngia I lato uma. E to atele o lo mafatia ele o mafai ona bala au mai. E tu langa ese. Tama whaamandatu I lato. Ele aise mea tasi e mativa ele tangata. E matau ia te oi. Ia ava mamata tau watu ia te oi. Bala au watu ia te oi. Ona e whaailoa le ia I lato. O manuia. O le tino. Ai sili la le nganga. Ia whaafitai tele lava tama. Whaafitai Yesu Keriso. Aleluia. Ilo suwafa. Amene. Amene. Whaafitai sanga. Tele na e tau la vea umatu. Ile ufai ngofie. Amen. Ina I tangata nae.
Glory. Pe ona ta ua sanga ele o faingo fie. O le a o te tala ta mama te te talo atu i lo mato ola faale anganga. So i fua faale anganga o i mato uma. Mato te tofu tusi pa ia, mato te lolotu, mato te mafuta, mato te fellowshipi ta mato te talo ai po o fea o iai lo mato. Po o fea lo mato mori mau au ngā luenga. A fai ua mato talia la ua fio. Ke riso e fai mau mātou whaaola, po o iai sa mātou mōri mau, po o manga o la mātou mōri mau, o nai le ai nisi o mātou tala noa iai ta mā. Fe soa ni mai lo mātou vai le atua, wha poto o mātou ngutu, ia maua le toa e tau i lo uso, e tau i le ainga, e tau i le uo, e tau i le la te whetaui, la utala fo i a te oe, o la utatalo ma lo fai tau le fionga le atua, o whaalongo atu lava, ua ngaulo uloto, ua o tangi, ua o langona, e se au e tatau ona o tatalo i le atua. Ta mā, mea whaapena, i mea na whai e le atua i a te au. I a te au malo ua inga, malo nei ola, malo nei o langa oka. Ai ana le ai le atua. E pei mātou te mama e tau, ai ai le taimi. Ai ai le taimi le anga o le mamalu ma le mana o la ua fio ta mā. O lo nā tia i nā. Le a fo i la mātou te le tau tala ai. Ai se a mātou te whaalongo ai. Risto. Risto. Ai se a mātou te whaalongo ai. Ai se a mātou te whaalongo ai i lotu pule laa, i le launga ina, i le whetalai mai o awa fionga ia i mātou, le tāpenanga, o lo lava mātou taimi, o le tatalo mo i mātou, ma lava sausanga māu. Ai mai se nisi o lo mana o mia. E tā ua lo mātou popoto i awa fionga. E tā ua fo'i lo mātou sāva vali. Ma mori mawina ma va ai mai tangata. Ia lai feo lo ale sa vali a lo me lai le lei la te va ai atu lava. E tutusa ai le tai o ili ta ma fesoso ani mai fesoso ani atu le atu ai. Ia mātou wola e tā la i pēno fai mai e tu. I fai mātou maso. Tu i le loloto. Tu atu i le loloto la mātou tatalo. Tu atu i le loloto le talitonu. A wao i nai ma waia nganga mo la wafia ta ma. Ia o se tatalo lea. Wa faisino u leo tele ta ma. Ai ma o te talitonu ta ma. E le mātou wanganga uma lea. Ia o mātou wola lea tua. Ia o wafionga. Ia fai i mātou lea tua e. Ma so o ke riso ili siwafa o ke riso. Amen. Amen. Ia. Hallelujah. Rest homes. Rest homes. Hallelujah. Ia vi ia lava lea tuta ma. Ia. Toi mana tua lama le toa tere, o e ma fatia i tu tonu o ai o tangata ma tutua. Angalele yatu i aila u fio. Angalele i ali imata mai tai fo mai. O e olo o lato o tausia. Angalele fo i fale mai ese uma la vale atua. A vatu le poto ma le ata mai, ai o ngata fo ilea. Vatu le loto a lofa ia i lato. Tele nise o ngase na asia ma ai e whaftai. Whaftai lo talo tali manao i ia lava oelo mātou utua. A au ma whanawhana, a au whaola, a au la veai. Aleluia, au fiong whanai, bala au atu. Ona e tali mai ai lea, aleluia. Ia talo ina fo i lato e tausi mai. Ina ia iai fo ia i lato lea nganga. O le wha atua. Ma le talo, e ala ilo suafa Yesu. Amene. Amene ma amene. Samo ae ia. O se tau mawhainga le nā i le neia fiafi, wha amalo lava lo onu sai, wha amalo pale mai wha awhitai mua tau tatalo, e le o se whono tatalo na o mātou a o la tātou wha atasi, e o lo vala au mai, ma le nau wha awhitai, sa moa e ia a o la mātou, a o la mātou tau tinunga le nei e le ai e le o mātou, a o le atua sirisili, le alai o na mātou wha apea atu, ma maua la mātou au wala, mātou te au na atua i a te o tau, ia, o salo me mitolo no moile ne ia manuia tele le aso sao tinama o na tape nanga uma ili suafa o kerisi o salo me mito moile nei to sanga se yuri politi o ato faya so ifuia Samoa
Samoa. Afia maua so sad. Omega ka. Iama lowi moa. Omega ka. Salale tau mofie. Omega ka. Fili mai loile Omega ka. O Meka Cars, lua selau Kepetis Drive i Manukau. Po le telefoni o iwa lua vitfitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega ka. Umalole keisile Omega ka. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Y'all know the name. DJ. Hey.
Le wa tula mai le tatu taimi le wati le nei afiafi wa se fulu fitu minute le te na talo leo le tula e se fulu. Toi pau foi nao ta minute o le tanto polkala me lo totoe. Ia ona tanto malo loe foi le nei afiafi. O folo fatu mo ila to o fea ngai mga luenga le deipo malo le ngā lulue. Ui lava foi le tulanga lulu wa o le tau me se le malo lulu le nei tunu wa matona afia i tatou. Ia li avea le mawaianga te whawaiwai ei au tiu te whai a meisio lau ngā luenga. Ia pei o na tausi ai ia le ainga whanau o le to lua ia ma le ainga meisio mea whai tutono e kalesia. Ia masio ainga o lo whaamule mai le tātou tunu o sama. O a lava mea tutupu i le soifuanga ma le o langa nei. O le mele na te tau na ave i ei lau whaamumua. Ave lau whaamumua i lau ngā luenga. Ioi. O ai le whaapea e ke alue whaisi mau whaalawilave, maisi mau whaalawilave a whaale tonu mai lau ngā luenga. E o mai le vaenga lai su e sau ngā luenga. Le ai e whaale tonu lau ngā luenga e te tua i lunga mea savari. Su e se si ngā luenga. Vaenga le na e aona u whaamanatu mo oe. Po o a lunga le nei so i fuanga. Ve vesi to tonu a inga. Ve vesi ma le vao le whanau. Ve vesi ma vao mātua. Ve vesi le vao rungali. Ve vesi whai ngā uo. Ve vesi kou next door. Ve vesi kou e kalesia. Ma le kelo le mau ori. Aua. Ne i whaale tonu ai lau ngā luenga. Leanga o i. O lea ma fu ai ona e mingoi. O i foi. E mingoi ai lau ainga. O lau ngā luenga. Ioi. Po o le ala le kelo le oria le. Vaenga nga le whai atu ia oe. Tau alau ka le whai nopi. Ioi. Me la a oe ketu ke whenga luenga. Po anga alau ka le whai ei. Vai. Ko maliliu. Malolo. Pai rot ka le whawhafi. E le sau mea pule. Ioi. Ngai alua leo oe e te. Ngalue. Ioi. Ia tausi ei siu ainga. Ma tausi ei lau whanau. Vai le mai mea lai vesi ei oe. Whawhanga i lau ko orua ma lau whanga. Ule e ke alua oe su el whalawa. Ia e. Whawhanga i finge me kamaiki. Ia ma tausi ei lau ainga. Ia ma kausi koe mangisi kamaiki o whiola ngisi si pikongu. Ole me nei ai. E makau kia. Tanto por kalame pe ona ia ile nei afiafi. Ole pray for you. Po le tatalo mo oi. Ole na po kalame. O se feso soani sili le na mo tatou. Ioe. Ele ia sisi me sili mataua. Ole tatalo. Ole ki fo ile na. Ia ole tatala fo ile na. O ngi mau mea kako ke. Maka ku iai. Ma wha alongolongo iai. Ma wa aia ku iai. Ole tatalo. Eni meu whaale tonu ia te oe te taro. Ioi. O ke kakalo fua mo risi ainga. Kakalo a oe ia mo oe. Ioi. Ia oko kakalo fua mo isi mea mau kupuma. Kakalo a oe ia mo mangu ia oe ia maru a inga malau whanau. Ioi. Ia o fefo isi a kungu ia kereng kako kakalo. Ia. Sai mai ia. Pātele. He kipi ngā kura fonga. Ai au e. Ia vanga la na mo tatou le nei vanga la fia fito anga talo. Talo a o ia mo ru ainga, lu to lua malau whanau. Ainga lau tele. Ia. Kalo ia mo manuia. Mo fa malo longa. Ia, mo mana onga. Ia le umianga nga rue ai. Mo anga mau mea. E o le sasa solo i ma o lau kakalo. Ai uma i fonga i kanga kai ngai kakaro i whamangi a vaile o ma whaile ori. Ioi. O ma whai o ori. A reke ki ngai ngau ke kakaro i a mangu i a lale o ma liu wangi oi o le lisi kuna. Tata por kalamele na mai le tina ia Salome Mitro Moele ngata foi leo le tina ia tarusanga se Yuli Pulitiu atoa. Ile nei fo ia so fraile. Fia la fo o te tali mai a te mau fo mafutanga mana tina ia pe ona tu uali tatu ngaruenga le weekend se ma vai tu nei
ia ono liso fufuanga fale inga ia lo mo pele malosi naitina e fa wa i pele tanto proclame ia fa manuia le tu i naitina fa manuia fo ile sautina mo la ua ia maise na yo la inga mo pele ola mo le malosi fa wa i pea ia le la wala wina mai le tua niso na yo tatu a inga lo wa ia lava fo ile lo i mata malingi ono ole malanga maliu mo le oti ka mafanfana le tua ia te autou ia mau pele lo tele o le neva i teimi wa faisi fangeta ia tele le mau fa lavi tele le mau tala e ki fa longo ai lea e fa longo ai fa longo ai o fa longo ai so se va en o ngira lo langi ia o ke o nga o mau kala pepero ngi mau kala ki fa longo ia pa wan me ke mau kala sa o le fai kau mai ar ki ngese kau le fa linga io pawanga o le me ke mau ai mo me ka ur kala sa or kala mau kala le ke fa longo ngi ua na o ni tala e fa fia ai lo ma fa io tala e te fia ai ia ma ori ai lo loto at the end of the day o le ngā kala ia vea makala e makoi mamango ai o kako wifi o le kele o mau kala e ke wha longo i ngi rungo mira ngā o kala e mamango ai iwi nio ar kala ai e wha penao na mau ailo fia mau ailo oli ia ele koe wha mamai ngai lo koko ele koe mimiki ai sau pamu ia ele koe ngua ngiau whala au sekele kala kuspa ia kamanga e mafana i lo loto kamanga e fia i lo loto kama foi ngai toi fa ma losi i lo loto ia mar kama foi ngai mawalalo i lo loto io ala mau kala le ke fa longo ngai lungo le media bo nga o kala e mawai mo le fa feke inga nga kako o feke ya le pe se feke o se pipi e umangi e mamango i kako wifi tanto por kalamel na le nei fiafi anga le leile tu ai malolonga anga le lei foi le tu ai le fa mana tuini o na so sa na itina ile ne tu sanga ava pele a misi lau tilo o misi lau tilo e se utina le nei tu sanga ono ol malanga maliu malioti o te momoli atu o fa manuyanga malo fa anga mo e da fa pele a so sa mo muole nei ua misi ai lau tilo malau wa ai seutina o te pole o lau tina ua i a ao nei o le misia iwa nga leile tua mo o tau maua le lo tele maua le whananga mai le tua ia ua ia le maftanga le nei o langa le tu mau wai fo inai tina o sawa ina i le nei vai teimi e lato wava ma ainga o lato wava au le mapungi umi lo fonga boka kaunga makala o le mapungi umi o lo fonga e a tili tinga ina i lo tangata o le sosani le na o le tala tu saa fo le na mo tātou le ni vanga le afiafi tanga o le si kinga nga wha alonga kula a oki a la e mapungi ele nguku wangi wha fonga le atunu onga mo le fia fai ko lua a wha pena sa waina o i tutono le na ainga ia na wa ilo le me fai so ye le mapoko lua e le ngala oki fai le me tau on fai sefi ai o umi ai lo wola ma e alu wako ai e sesi la lo langi sa loto mo e pe ona ye tato e so ia le lafi solo nga ainga ma ia ia ongo fa pe ongai ya mama ai le lo na te polonga le se usa lo tonga mawai o le anga sala le mele na io le wo fe kungi ya o le anga sala o laki ya o le fai e so kofi foi fea ya ava pe o nga mo kua e fale ko ngungo ai ngola wava e o foi ka ko ya kamaro lo ari io e si kamaro lo fia kama ya ale polonga ko lu io le ku o fa fingele wa io o mena na pe ngai ke polonga inga wa u fautua ina oe ina ia e alu nei se vaenga e telele ai
ma e sa o loto ai. Whelai tātou le songa fua i le lofo malanga le leio le tua sausi whanuas sau wha soi fui a.